Үммүт үтүө сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэри үлэтин саҕалыыр бу үтүө сарсыарда баргытын үөрэ-көтө уруйдуу айхаллыы көрсөбүн мин ытааччы Дая Барашкова. Бүгүн ахсынньы 23 күнэ нэдиэлэбит күнэ аан күн буолар. Саҥа бу сылы түмүктүүр нэдиэлэ саҕаламмытынан күндү көрөөччүлэрбит, бу нэдиэлэбит, сэттиэлэбит үөрүү-көтүүр аргыстаах уонна ситиһии көтөллөөх ааһыахтын. Дьэ, оттон бу сыл устата эһиги торумнаабыккытын, сылгытын соруккутун хайаан даҕаны ситиспит буолуохтааххыт диэн эрэнэбин. Оттон өрөспүүбүлүкэбитигэр бу сылы түмүктүүр араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук бөрөбүллэргэ чемпионнар бааллара эмиэ үрдүк таһымҥа ыытылынна. Сыл бастыҥ спортсменнарын ааттарын биллибит уонна оттон үрдээх үрдүк таһымҥа тренердары бу чиэстээһин, наҕараадалааһын ыытылынна. Уонна оттон бүгүҥҥү буоларын да курдук бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар интэриэһинэй кэпсэтиилэр баар буолуохтара, биир дэлээхтэрби бэлэмнээбит материалларын көрдөрүөхпүт. Онон үүттээх чэйгитин куттун, күөх экран тула түмсүн, телевизоргитин улаатыннарын уонна бу үтүө сырданы биһигиннин бииргэ тэҥҥэ көрсүн. Оттон уонна бүгүн туох күнэ бэлиэтэнэр эбит диир буоллахха, бүгүн киһи сырдыгын күнэ бэлиэтэнэр эбит. Ол эбэтэр ханнык да итэҕэлгэ, сыаркапка кыттыспатах дьон бу күн өйүн, аһыныыны, киһилии быһыыны, инникигэ эрэли өрө тутан бэлиэтиир күннэрэ буолар. Итиэннэ ороһооспону бэлиэтээбэт дьоҥҥо анаан бастаан тэриллибит эбит диэн суруйаллар. Онон сүрдээх үчүгэй күн, киһи сырдыгын күнэ. Онон сырдыгынан эрэ сыдьаайыах, саҥа күҥҥэ үөрүөх, үрүҥ күҥҥэ махталлаах буолуох. Оннуттан инньэ диэн тураммыт, эфирбитин дьаһалгыыбыт. Билигин күн-дьыл туругун билиһиннэрэбин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 23 кыраадыс тымныы, күнүһүн 31 кыраадыс тымныйыаҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда өттүгэр 32 кыраадыс, күнүһүн 31 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 21 кыраадыс тымныы, күнүһүн 18 кыраадыс тымныйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 21 кыраадыс тымныы, күнүһүн 21 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 28 кыраадыс тымныы, күнүһүн 26 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга сарсыарда 21 кыраадыс, оттон күнүһүн 22 кыраадыс тымныы. Халыман дигири улуустарга сарсыарда өттүгэр 35 кыраадыс, күнүһүн 34 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥыга сарсыарда өттүгэр 25 кыраадыс, оттон күнүһүн 22 кыраадыс тымныы буолар. Хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 26 кыраадыс тымныы, оттон күнүһүн 24 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар бу сарсыарда 6 чааска 29 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 701 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илиҥҥи сөкүүндэҕэ километраҕа тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 25-27 градуска тэҥнэһэр тымныы буолара күүтүллэр. Дьэ, наһаа үчүгэй ити курдук бу ахсынньыга билигин сылаас күннэр тураллара үөрдэллэр. Оттон үүммүт күн үтүө эрэ хонунан толору буолуохтун, республика үрүн сонуннарын салгыы болҕойуоҕуҥ. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха сиригэр сыыппараҕа тэҥэ суох буолууну туоратыы федеральнай бырайыак олоххо киириитин уочараттаах түһүмэҕэ түмүктэнэн эрэр. Бырайыак итинэн республика үрдүнэн түргэн скоростаах мобильнай сибээс 13 станцията тутулунна. Ол курдук 4G ситим Абый, Амма, Эдьигээн, Кэбээйи, Муома, Нам, Ньурба, Өлүөхүмэ уонна Орто Халыма 13 ыраах сытар нэһилиэнньэлээх пууннарыгар киирдэ. Санаттахха, нэһилиэнньэлээх пууннарга түргэн сибээһи киллэрии куоластааһын түмүгүнэн быһаарыллар. Манна сорох станциялар оптоволоконнай ситимҥэ холбоноллор, сорохтор спутниковай технология көмөтүнэн үлэлииллэр. Таатта суолу тутааччылара быйыл 90 сыллаах бэлиэ кэрдиис кэмнэрэ. Бу күннэргэ федеральнай программаннан Уолба Булуҥ республика таһымнаах суолга үлэ түмүктэннэ. Куттал суох хаачыстыбалаах суоллар федеральнай национальнай программа иитинэн кэнники 5 сылга Ытык Күөл, Харбалаах, Чычымах уонна Уолба Булуҥ республика таһымнаах суолларга сүҥкэн үлэ барда. Ойуур баһаардара ол содулуттан үөскээбит күчүмэҕэйдэр былырыыҥҥы уһун кэмнээх ардахтар ыытыллыбыт үлэни харгыстааталлар да, суол туруу үлэһиттэрэ ылыммыт соруктарын кэмигэр уонна хаачыстыбалаахтык туттардылар. Уопсайа холбоон бу икки кэрчиккэ 105 километр суол оҥоһулунна. 5 сыл тухары алтон киһилээх бригада ыһылай үлэлээтэ. Онно быһаҕалаан тоққа чодунча техника, самосваллар, эскаватордар, бульдозердар, грейдер, каток, эти барыта постоянно үлэлиир техникалар. Бу насып диэн большой хук суол этэ. Билигин булаана насып среднем 90 метрдаах үрдүктээх диэн буолар. Онно хас учаастак аайы хүббэттэн тахалыы турба ыһылайыр муннанна. Ньурбатааҕы ветеринарнай управление республикаҕа соҕотох цифровой рентген аппараттанна. Хас эмэ сылы быһа туруорсан, үлэлэһэн Ньурбатааҕы ветеринария управлениета рентген аппараты үлэлэтэргэ лицензия ылбыт. Бу аппарат сүрүн уратыта диэн дьоҕуһа буолар, бэтэринээрдэр ханна баҕар тиийэн рентгеҥҥэ түһэриэхтэрин сөп. Саҥа оборудование номнуо үлэлээн хас да дьиэ кыылыгар көмөҕө кэллэ. Улууска маннык аппарат кэлэн бэтэринээрдэрдээҕэр ордук дьиэ кыылын иитээччилэр үөрдүлэр. Миэхэ иһин биир кэлбит кыыллар мин клинический осмотр курдук оҥоробун бастаан тас көрүҥүн, туоҕун иҥин уонна туох эрэ улаханнык хайаабыт буоллаҕына ветеринардары кытта иһин биир ыкса хэбэстээх этэн хайаан биэрэбин. Ону хороҕор били кыайан биллибэккэ хаалбыт ыарыыларга игин бу маннык рентген кабинет арыллыбыта олус туһалаах дии потому что иһин биир тас өттүттэн били хайаабатаҕа маннык ис өттүнү олох түргэнник үчүгэй точный диагноз тураралларыгар олох үчүгэй аппарат кэлбиттэн үөрэн олох турабын. Сэттэ сыллаах уустук үлэ түмүктэннэ. Киин куоракка Уотту удьуор утума Протопоповтар аҕа уустара диэн кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Кинигэни архыып докумуоннарыгар уонна үгүс чахчыларга олоҕуран ХИФУ доцена, культурология наукатын кандидата Семен Протопопов Арчын Уотту хомуйан таһаарда. Манна Орто Бүлүү улууһун Протопоповтар аҕа уустарын өбүгэ саҕанааҕы уонна билиҥҥи олохторо суруллар. Бу аҕа ууһуттан республика биллэр дьоно суруналыыс Нина Протопопова, социалистическай үлэ дьоруойа Петр Протопопов, республика бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччынан үлэлээбит Климент Корякин, от охсуутугар Саха сирэ Арассыыйа аан дойду таһымнаах күрэстэр муҥутуур кыайыылааҕа Александр Протопопов ууһаан тэнийэн тахсыбыттара. Майа сэлиэнньэтин дьаһалтата үтүө үгэскэ кубулутан сыллата үтүө санаа харыйата аахсыйаны тэрийэн ыытар. Быйылгы сылга улуус тэрилтэлэрэ, олохтоохтор, биирдиилээн дьон, ыччаттар көхтөөхтүк кыттаннар, минньигэс бэлэхтэри анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин оҕолоругар уонна элбэх оҕолоох ыалларга Саҥа дьыл бырааһынньыгын көрсө туттарыахтара. Киин балыыһаттан уопсайа 15 салаа, ону таһынан Аллараа Бэстээх, Төҥүлү, Хаптаҕай врачебнай амбулаториятын сиэстэрэлэрэ кэлэннэр, оҕолорго бэлэхтэри ууннулар. Баларга чыстыбараларыгар эмиэ үчүгэйдик маны акырыкка хоруйдулар. Балары иһигэр суруктаахтар. Аха баҕа ханааларын онно баҕаран тураннар. Онно үчүгэйдик барыларыгар дьиэ кэргэҥҥэ бу биһиги ыарахан олохпутугар да хаата кыра даҕаны бу оҕолорго минньигэс астары, бэлэхтэри ууннубут уонна сорохторго булабыннык именной подароктар бу ааттарын-суолларын ыйан тураммыт оҥордубут. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Үмүт үтүө сарсыарданын күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрө сэргии олороҕут. Студияҕа нүөмэрбит уларыйбат 894 219 22 62. Бу нүөмэрбитигэр сарсыардааҥҥы сонуннаргытын, ыытыаххытын сөп хаартыскаҕын ыыттаххытына өссө үчүгэй тиийэн кэллэ даҕаны маны көрөн ааҕан тиэрдиэҕим. Оттон үүммүт күммүт үтүөнэн эрэ түстээтин, манна биһиэхэҕэ күммүтүн торумнуурбутугар хоустарбыт көмөлөрө туһалаах булааччы, онон билигин хоустар сүбэлэрин истиэҕин. Хой, бүгүн эйигин таһаарыылаах, киириилээх-тахсыылаах күн кэтэһэр, онуоха бэйэҥ сэрэйэн көрөр дьоҕургун хото туһан, ол эн сөптөөх хардыыны оҥороргор туһалыа, дьону кытта алтыһарга, киэҥ-холку, аһаҕас буоларга кыһалын. Оҕус, Бэйэҕит толору эрэллээх, холку, киэҥ көҕүстээх буол. Ыарахаттар үөскээтэхтэрин ыксаама-ыгылыйыма, эн ону аһарарга толору бэлэмнээххин. Үлэҥ таһаарыылаах буоларын, бары хамсаныыларыҥ табыллалларын туһугар сынньалаҥҥа, күүскэ уруоххар болҕомто уураргын умнума. Игирэлэр. Бүгүн эн тылыҥ ордук ылыннарыылаах уонна итэҕэтиилээх буолуоҕа, онон өр кэмҥэ ылсыбатах эбэтэр саҕалаабатах дьыалаҕар түһүнэн кэбис. Онуоха чугас дьонуҥ, биир идэлээхтэриҥ өйөбүллэриҥ билиэҥ. Күн бастакы аҥаарыгар кэккэ уустуктары үөскүөхтэрин сөп, ураты болҕомтолоох буол. Араак. Бүгүн бэйэҥ сылгын ситиһэр туһугар былааннаргын уларытарга күһэллиэҥ. Сонун толкуйдарга, саҥа саҕалааһыннарга аһаҕас буол, үлэҕэ-хамнаска эбэтэр тус олоххо үөскээбит тыҥааһыннаах балаһыанньаттан тахсарга дьоһуннаах, холку буоларыҥ наада диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай. Бэйэҥ дьоҕургун, сатабылгын билинэр уонна сатаан туһанар эрэ буоллаххына ситиһии кэлэрин умнума. Чугас дьоҥҥор, дьиэ кэргэҥҥэр болҕомтоҕун ууран, кыһамньыгын көрдөрөргө кыһалын. Кыыс, бэйэҥ дьайыыларгын, хамсаныыларгын ырытан, ырыҥалаан көрөрүҥ наада. Күннээҕи дьыалаларгын ситиһэргэ бэл соччо суолтата суох дии саныыр түгэннэргэр болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр, соһуччу уларыйыыларга бэлэм буол. Ыйааһын. Күнүҥ таһаарыылаах буоларыгар туруоруммут сылгын ситиһэргэр күҥҥүн-дьылгын аттарарыҥ, чопчу былааннанарыҥ наада. Үлэҕэ-хамнаска үөрүүлээх сонун бары өттүнэн табыллыы кэтэһэр. Чугас дьоҥҥор болҕомто ууран санааларын көтөҕөргүн, үөрдэргин умнума. Скорпион. Бүгүҥҥү күн эйигиттэн чуолкай хамсаныылары, эрэллээх хардыылары ирдиир. Оччотугар туруоруммут сылгын ситиһэргэр үлэҥ таһаарыылаах, кыайыылаах буоларыгар олус судургу буолуоҕа. Күннээҕинэн муҥурдаммакка, киэҥ далааһыннаахтык толкуйдууруҥ наада. Охчут. Үгүс дьыаланы тэҥинэн ылсыбакка, чопчу бииргэ болҕомтоҕун уурарыҥ ирдэнэр. Дьылабыай кэпсэтиини ыытарга, бырайыактары дьүүллэһэргэ, сыл-сорук туруорунарга табыгастаах күн. Үлэ-хамнас, кэлии-барыы быыһыгар чугас дьоҥҥор эмиэ болҕомто уураргын умнума. Чубуку. Бүгүн сыыспат наадатыгар быһаарыныы ылыныах иннинэ үчүгэйдик толкуйдаа, ырытан ырыҥалаан көр. Ситиһии кэлэрэ үгүс бириэмэни эрэйэр, онон тулуурдаах, дьулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр. Биир идэлээхтэргиттэн, доҕотторгуттан сүбэлэтиэххин сөп, кинилэр эйиэхэ мэлдьи бигэ тирэх, өйөбүл буолуохтара. Күрүлгэн. Соһуччу уларыйыылартан иҥнибэккэ, бэйэҥ былааннаабыккыттан халбарыйбатыҥ, санааҕын уларыппатыҥ ордук. Үп-харчы боппуруоһа ураты болҕомтону эрэйэр, үгүһү-элбэҕи атыылаһыма. Дьону кытта сыһыаҥҥа дьоһуннаах буол. Балыктар. Күнүҥ таһаарыылаах буоларыгар сэниэҕин харыстыырга, үлэни уонна сынньалаҥы дьүөрэлиириҥ наада. Күннээҕи дьыалалартан аралдьыйан сынньанарга, сөбүлүүр дьарыккар болҕомто уурарга кыһалын. Күндү көрөөччүлэрбит оттон билигин төрөппүттэр саҥа дьыллааҥы бэлэх көрдөнөр буоллаххытына, оҕолор сөбүлүүр ойуулуктара тооку оонньуур буолан тахсыбыта. Бу маны эһиги Дьокуускайга Сказка Бэйби маҕаһыынтан атыылаһыаххытын сөп. Оҕолор сөбүлүүр дьоруойдарын бэлэх быһыытынан туттахтарына наһаа үөрүөхтэрэ. Онон оттон бу маны Сказка Бэйби маҕаһыынтан тиийэн ылын диэн эспиирдэ тоһоҕолоон этэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, биир идэлээхтэрби бэлэмнээбит сюжеттарыгар киирэбит. Бу күннэргэ Дьокуускайга физико-математическай салаам 90 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт тэрээһиннэр буолан аастылар. Биир оннук бэлиэ тэрээһиҥҥэ устар бөлөхпүт сырытта. 1934 сыллаахха Саха сиригэр бастакы үөрэх кыһата арыллыбытыгар биир маҥнайгынан физико-математическай салаа тэриллибитэ. Ол сыл 31 оҕо үөрэххэ киирбит, 16-та физика учуутала буолар сырдык ыралаах эбит. 1938 сыллаахха бу салаа бастакы 13 выпускниктара тахсыбыттара. Кинилэр кэнэҕэскитин ааттаах-суоллаах, дьоһун дьон буолан дойдубут сайдыытыгар улахан кылааттарын киллэрбиттэрэ. Кинилэртэн саҕалаан 30 сылга, 37 сылга факультет арыллыбыта, физико-математический факультет. Онтон 56 сылга Саха государственный университет аһыллыбытыгар факультет халгы үллээбитэ. Уонна бу 77 сыллаахха физиктер, математиктар туспа арахсыбыппыт. Уонна 2 сылга бу физико-технический институт арыллан бүгүн күҥҥэ диэри үлэлии сылдьабыт. Аҕыс кафедралаахпыт, аҕыс сүүстэн тахса студеннаахпыт, 105 үлэһиттээхпит, бары хайысха үлэлиибит. Учууталлартан хаалан инженердартан бу алмаас кырыылыыр ювелирнай оҥоһуктар оҥорор үлэһиттэри үөрэтэн таһаарабыт. Физико-математическай салаа тоҕуһун сыллаах үбүлүөйүгэр анаан үтүмэн түһүлгэлэргэ араас тэрээһиннэр бар дьону түмтүлэр. Уруккуну-хойуккуну ахтан-санаан ааһарга табыгастаах хаартыска быыстапката, итиэннэ араас көлүөнэни холбуур кинигэ долбуура үгүс ыалдьыт дьүүлүн тарта. Бүгүн биһи бу научнай библиотека фондатыттан аҕалан бу физика физическэй үөрэхтээһиҥҥэ выставка туруордубут. Манна выставкабытыгар буоллаҕына бу Университет, факультет историятыттан саҕалаатыбыт. 34 сыллаахтан үөр саҕаламмыт, аһыллыбыт физическое факультет, отделение диэн. Онтон 56 сыллаах факультет буолбут, онтон салгыы билигин физический институт буолан турар. Онно тахсыбыт анаан минэн тахсыбыт кинигэлэр тураллар. Икки томнаах кинигэ урут тахсыбыта. Уонна бу Анатолий Георгиевич Корякин физический факультет туһунан олох үйэтин тухары диэбит курдук кинигэ хоруйбута. Историяны үөрэппитэ, онно ыстатыйалары тураллар. Бу Анатолий Георгиевич оны үөрэппитэ бастакы институт бастакы директора Джагутов туһунан эмиэ кинигэ таһааран турар. Уонна бу ветераннар университекка үлэлээбит ветераннар кинигэлэрэ барта. Манна сэрии ветераннары, сэрии сылларын оҕолоро барта киирэн тураллар. Манна кэллэхпитинэ баллаҕына бу Хамай физическэй факультекка биллэр Иван Никол, Николай Сергеевич Иванов проректорынан үлэлээбитэ, кини сэриигэ сылдьыбыта, сэрии ветерана. Бу баллаҕына аан дойдуга биллэр учуонай Кычкин Иннокентий Савич туһунан уонна бу Юрий Михайлович манна деканнаабыт дьоннор. Бу Хамай физическэй факультекка уһуннук деканнаабыт Уйбан Иванович Егоров бар. Онтон бу Иннокентий Алексеевич Голиков декан, деканынан үлэлээбитэ. Уонна самый институту тэрийбит Георгий Николаевич Романов. Аныгы тэтимнээх олоххо дойдуга бырымыысыланнас технология сайда турар кэмнэригэр бу үөрэх суолтата бөҕөргөөн иһэргэ дылы. Айылҕа сокуоннарын чинчийэр, ааҕар суоттуур салааҕа ыччаппыт ыкса үлэлэстэҕинэ, болҕомтотун уурдаҕына, Сахабыт сирэ үгүс сылларга барҕара турара саарбахтаммат. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Оттон Саҥа дьылбыт үүнэрэ номнуо 9 эрэ хонук хаалла диэн эппитим. Чахчы сааһыттан тутулуга суох киһи аймах Саҥа дьыл бу Саҥа дьылга кэрэни, баҕаран туран тымныы Моруос оҕонньор кэлэрин, остуоруйалар саҕаланалларын кэтэһэр. Бүгүн хеттону сылларга ыраах хоту сытар Өлөөн уонна Саккырыыр бөһүөлэктэригэр табаһыттар дьиэ кэргэттэринээн хайдах Саҥа дьылы көрсүбүттэрин Илин Сибиирдээҕи киностудия устубут материалыттан Түгэн кэрэһитэ рубрикаҕа көрүөҕүн. Үтүө сарсарданнан күндү күөх экраннан көрөөччүлэр. Мин Вера Никифоровабын Саха Республикатын аудиозальнай киинин архивиһабын. Саҥа дьыл оҕо сааһа санатар, сырдыгы кэтэһиннэрэр киһи аймах саамай сөбүлүүр үөрүүлээх бырааһынньыга. Саҥа дьылы кытта ситим, инникигэ туох эрэ үтүөнү, биллибэт үчүгэйи арыйар курдук таайбарыҥнаах абылаҥы үөскэтэр дьикти кэм. Аҥардас күөх харыйаны киэргэтэн оонньуурдары иилии туһунан турук. Бүгүн биһиги Сахабыт сирин хотугу кыраайыгар Саккырыырга уонна Өлөөҥҥө табаһыттар дьиэ кэргэттэрэ Саҥа дьылы 70 сылларга хайдах көрсүбүттэрин Илин Сибиирдээх киностудия уһулан хаалларбыт киинэ докуменнарын биһиги баай пуондабытыттан ылан көрдөрүөхпүт. Бу киинэ түгэнэ отуттан тахса сыл табаһытынан үлэлээбит Ленин уонна Үлэ Кыһыл Знамята уордьаннар кавалердара Верхоянскай оройуонун Саккырыыр бөһүөлэгин олохтооҕо Василий Николаевич Никитин биригээдэтин түбүктээх үлэтин көрдөрөр. Табаһыттар хоту дойду тойус условиятыгар үлэлиир-хамсыыр хоһуун дьон буолаллар. Кинилэр айылҕа маанылаах кыылын табаны көрөн-истэн, онон аһаан-таҥнан олорор туундара киэҥ нэлэмэн сиригэр-уотугар ыстааданынан көһө сылдьан таба иитиитинэн дьарыктанар дьоннор. Бу көстөр сюжетка Василий Николаевич дьиэ кэргэнин кытта саҥа 1974 сылы көрсөөрү лаглайбыт күөх харыйачаан араас дьэрэкээн оонньуурдарынан оҕолорунаан симии сылдьаллар. Табаны иитии салаатыгар сыралаһан үлэлээбит Василий Николаевич Никитин аатын билигин да Эбээн Бытантай улууһугар биир дойдулаахтар үтүө тылынан ахтан-санаан ааһаллар. Онтон бу көрөр түгэммитигэр тунал хаарынан бүрүммүт Харыйалаах бөһүөлэгэр Өлөөн оройуонугар олорор биллиилээх табаһыт Николай Михайлович Николаев дьиэ кэргэнин кытта күөх харыйачаан оонньуурдарынан симии сылдьаллар. Эдэр табаһыты Николайы сыралаах үлэтин үрдүктүк бэлиэтээннэр сыл түмүгүнэн Бочуос Нага уордьанынан наҕараадалаабыттар. Онтон кини салайар табаһыттарын биригээдэтин Өлөөн сопхуос бастыҥын аатын иҥэрбиттэр. Билигин даҕаны хотугу кыраайга олорор сөбүгэлэрин суолларын батыһан, төрүт дьарыктарын утумнаан, омук быһыытынан тус көрүүлэрин сыаннастарын өрө тутан олорор дьон бааллара хайҕаллаах. Саҥа дьыл алыптаах, күлүмүрдэс үөрүүлээх бырааһынньыгын көрсөөрү, оһох умайар тыаһыгар Николаевтар дьиэ кэргэн остуол тула олорон минньигэс пельмень астыыллар. Түүн 12 чааһы кэтэһэн кырачаан оҕолорун сааратан аҕалара кинигэ көрдөрөр, остуоруйа кэпсиир. Ыал эбээтэ дьонун сылаас аһынан күндүлээри оһоҕун таһыгар түбүгүрэр. Кырыаннан бүрүммүт оҕолор үөрбүт, дьоллоох харахтарын, истиҥ иһирэх түгэннэри киһи көрдөҕүнэ долгуйар, сүрэҕэр оҕо саас сылаас сыдьаайа олохсуйар. Саха Республикатын аудиовизуальнай киин үлэһиттэрин аатыттан барыгытын Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан эҕэрдэлиибин! Эһиги түгэн кэрэһитин көрөн аастыгыт, көрсүөххэ диэри! Ыал буолан үйэ аҥара этэҥҥэ олоруу дьол иһирэх ийэ, учуутал, амарах аҕа тыа хаһаайыстыбатын туруу үлэһитэ, бу күрүөлээх сэлиэнньэтин ытык олохтоохторо Николай Ефросинья Жирковтар буолаллар сиһилии кэлэр материалга. Ыал ийэтэ Ефросинья Степановна Амма улууһуттан төрүттээх. Күөрэлээх сирин-уотун, дьонун-сэргэтин сөбүлээн, иккис дойду оҥостубута номнуо 52 сыл ааһа охсубут. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Николай Жуков нэһилиэгэр убаастанар, ытыктанар киһи. Үтүө суобастаахтык, үлэ үөһүгэр сылдьыбыт, оҕону иитиигэ кырата суох, кылаатын киллэрбит ыал аҕата Николай Петрович таптал уонна бэриниилээх буолуу мэтээлинэн, тутаах аҕа знагынан уонна Ил Түмэн Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта. Онон холобура дьиэбит акылаата да диэтэхпинэ истиэнэтэ да кини буолар, аҕабыт буолар. Ону хаамай главное оҕолорго опциянан төрөппүттэрин убаастыырга уонна хаамай главное аҕаларын убаастыырга били кырырдахтарыттан үөрэтэ сатаабытым. Үлэҕэ оттон кини буоллаҕына ити уолаттарын иккиэннэрин үлэҕэ ити техникаҕа уонна булка сыһыарбыта. Кини эппитин бука бары толороллор. Уонна наһаа убаастыыллар. Барыга бары онно-манна соһо сатыыллар, били күүлэйдэтэ хайы, ону били дьиэтиттэн наһаа били дойдутуттан олох арахсыбатах буолан кини дойдутун, дьиэтин наһаа туохтуур. Убайбынаан атына дьэн тайахтыыр этим. Манна манна бу чугас баар Дьөгүөрэбитэ диэн күөлгэ билигин даҕаны куска ыдабыт ити бу уолаттар онно Үөрэттэн кус-хаас түһэ-түһэ Ити дьоннор билигин даҕаны ити дьоннор билигин ону бэйэлэрэ бас билэн сылдьаллар. Тэбэколор миигиттэн оннук хаалааллаҕыт. Онно ол убайым буолла сылгыһыт диэри Эргэн аһдьар төлүн ол уолаттара эмиэ онно сылдьаллар онно билигин улахан булка эҥин ол диэки сылдьаллар. Горнай улууһугар учууталлар династиялара элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ Жирковтар буолаллар. Улуус бочуоттаах дьиэ кэргэттэрэ. Кинигэтигэр киирбит Жирковтар. Күн бүгүн уопсай педагогическай ыстаастара 158 сыл. Онтон буоллаҕына кыра сырыттахпына куруук наар ийэбин батыһа сылдьаммын алын класс оҕолорун үөрэтэр этэ буолаадьы ийэм онно ол бу кинини кытары тэҥҥэ оскуолаҕа кэриэһэ дьоммун олох ийэм үлэтин кыра эрдэхпиттэн билбитим уонна буоллаҕына ол кыра эрдэхпиттэн уже атын идэлэри вообще көрбөт этим Алиим буоллаҕына наар именно бу начальный класс учуутала буолабын диэн баҕа санаабын толороммун педучилищены бүтэрбитим уонна ол 1997 сыллаахха бүтэрээт бу дойдубар кэлэн баччааҥҥа отуччака сыл уже үлэлии хамныы сылдьабын. Оннуттан ийэм детсадка өр сылларга баспытааталынан үлэлээбитэ, заведующайынан үлэлээбитэ. Ол заведующайдыы сылдьан оттон кини бэйэтэ бэйэтин идэтинэн миигин сөптөөхтүк хайаан иитэн, такайан баспытаатал идэтигэр үөрэттэрэн оттон баспытаатал буолбутум. Оннуттан билигин атаак школаҕа үлэлиибин. Иллээх-эйэлээх, дьиэ кэргэн үйэ аҥара дьоһун олоҕу олороллор. Кинилэр бэйэлэрин үтүө холобурдарынан, оҕолорун, сиэннэрин ханнык баҕар үлэҕэ, тэрээһиҥҥэ тэҥҥэ илдьэ сылдьан, иитэн, такайан улаатыннарбыттара. Үлэттэн-хамнастан чаҕыйбат, үөрэххэ кыһамньылаах, дьону-сэргэни ытыктыыр, ыччаты үүннэрбиттэрэ. Бу сарсыарда студиябытыгар истиҥ тыллардаах эҕэрдэ көтөн кэлбитин ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэбитин, эбэбитин Аграфена Егоровнаны, аҕабытын, эһэбитин Николай Николаевич Александровтары олоххут кэрэ бэлиэ кэминэн 75 сааскытын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйгүтүнэн ис сүрэхтэн тахсар истиҥ тылларынан эҕэрдэлиибит. Дьылҕа хаан араас тургутууларын этэҥҥэ ааһан, ыарахаттартан чаҕыйбакка, иннин диэки барар дьүккүөргүтүн, үлэһит сүрэххит хоһуун холобурдарын ахсаабат кыһамньыгытын, мындыр өйгүт-санааҕыт, сатабыллаах дьаһалгыт күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолар үтүө холобургутунан киэн туттабыт, сыаналыыбыт. Үтүөкэн дьоммут чэгиэн сылдьыҥ, дьоллоох-соргулаах буолуҥ диэн баҕа санаабытын, айхаллаах алгыспытын тиэрдэбит. Эҕэрдэни кытта оҕолоргут, сиэннэргит, бииргэ төрөөбүттэргит, бука бары аймахтаргыт Горнайтан, Дьокуускайтан. Наһаа үчүгэй биһиги бу истиҥ эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһабыт. Аха, уоннаттан харт күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэҕэ эмиэ бу хонун бөҕөтүн ыыталлар. Ол курдук бу хаама сылдьалларын ыыппыттар. Онуттан аха, бу буллаҕына Орто Халыма Өлөөкө күөлүн бөһүөлэгиттэн ыыппыттар. Үтүө сарсыарданан республика сонуннарын көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Оҕо босуобуйатын баан суотугар ылааччылар төлөбүрү ахсынньы үрбэбэһис күнүгэр ылыахтара. Бу тохсунньу ый бастакы нэдиэлэтэ бырааһынньык күннэригэр сөп түбэһэринэн сибээстээх. Онтон биэнсийэни баан счетугар ылар дьон тохсунньу ыйдааҕы биэнсийэлэрэ ахсынньы үрбэһэттис күнүгэр төлөнүө. Почта салаатыттан төлөбүрдэри ылааччылар почта бырааһынньык күннэригэр үлэлиир бириэмэтинэн ылыахтара. Тохсунньу ыйдааҕы оҕо босуобуйата уонна биэнсийэ ахсынньы ыйга төлөнөр буолан, кэлэр төлөбүрдэри үүнэр сыл олунньутугар ыытыахтара. Ахсынньы хүрбэ күнүттэн Хатас Павловскай хайысхатынан тимир көлө уйугун улаатыннардылар. Ол курдук тустаах суолунан хүрбэ тоннаҕа диэри уйуктаах массыынаҕа суол арылынна. Сантар буоллахха өрүс икки биэрэгэр эргиччи ыйааһыны хонтуруоллуур пууннар уонна видеофиксатор үлэлиир. Бу туһунан республика транспорын министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Нам улууһун Арбын нэһилиэгэр муоста уонна үс саҥа дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Саҥа дьиэлэр хаарбах уонна саахалланар туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү программаннан киирдилэр. Иккилии уонна түөртүү квартиралаах дьиэлэри Альянс уонна Тимир строй тэрилтэ үлэһиттэрэ туттулар. Саҥа сылы көрсө кыра нэһилиэккэ үс дьиэ тэҥинэн киирбитэ олохтоохторго улахан үөрүү буолла. Бу дьиэ тутуллубут икки сылыгар киирдэ, кэтэстибит. Онно үчүгэй баҕайы благоустройствоны дьиэни ыллыбыт. Саҥа дьыллар тонна көрсүөхпүт. Аны бу тутааччы нам бэйэбит уолбут тутта. Барытын көрө сырыттым, бу күлүүсүбүтүн тутуохпутугар диэри манна харабыл курдук олорду. Бука бары үөрдүбүт. Быйыл Саха сирин бастакы балерината, талааннаах педагог, туруорааччы хореограф, республикаҕа хореография үөрэхтээһинин төрүттээччи, үгүс ыччаты иитэн таһаарбыт Ксения Посельская төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтиибит. Кини үҥкүү культуратыгар, балет искусствотыгар уонна хореография үөрэхтээһинигэр киллэрбит кылаата туохха да тэҥнэммэт. Үбүлүөйдээх сылга Дьокуускайдааҕы оҕо балетнай оскуолата бырааһынньыктааҕы кэнсиэри тэрийиэҕэ. Манна оскуола иитиллээччилэрэ уонна Ксения Посельская аатынан норуоттар иккардыларынааҕы күрэстэр лауреаттара кыттыахтара. Бу оҕолору мен иккис класстан ылбытым. Билигин кинилэр ахсыс класстар. Туох араас районнартан сылдьаллар. Бүлүүттэн бааллар, Ньурбаттан бааллар, Намтан, Мэҥэ Хаҥаластан, уонна ыраах Өлөөнтөн даже кэлэн үөрэнэ сылдьаллар биһиэхэ. Бу үөрэх сылын устата оҕолору көрөбүт, уонна ол түмүгүнэн үөрэххэ ылабыт. Кинилэргэ уопсай көрүллэр, түөттэ хаталлар. Саха Республикатын спорка уонна физическэй культураҕа министиэристибэтэ сылы түмүктүүр мунньах ыытта. Манна спорт хайысхатыгар судаарыстыбаннай политика төһө олоххо киирбитин уонна 2030 сылга диэри региоҥҥа спорт сайдыытын былааннарын кэпсэттилэр. Ол курдук нэһилиэнньэ маассабай спордунан дьарыктаныытын 70 бырыһыаҥҥа диэри үрдэтиэхтэрэ. Оҕолор, ыччат уонна доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон спордунан дьарыктарын өйөөн күүһүрдүөхтэрэ. Даҕатан эттэххэ, Саха сирэ аан маҥнайгытын быйыл спорт сайдыытыгар кылаатын иһин Россия бастыҥ регионнарын иһигэр киирбитэ. Би бу түмүктүүр тэрээһиннэрбит буола тураллар, ол курдук би бэһээ оны бүгүн оттон сахабыт сирин спордун сайдыытын, кини проблемаларын, онуттан хайдах сайдар хайысхаларбытын сүбэлэстибит, онуттан бу бүгүҥҥү буолар итоговый тэрээһиммитигэр биһиги резолюция ылынаммыт, бу резолюцияны бигэргэтэммит, салгыы хайдах үлэлиирбитин хайысхатын быһаарыахтаахпыт диэн. Кулун тутар хүрбахсыз 30 күннэригэр Дьокуускайга Петр Алексеев кириэһигэр республикатааҕы хапсаҕай чемпионаты ыытыллыаҕа. Тустаах күрэс Манчаары оонньууларыгар сүүмэрдиэҕэ. Чемпионаты ыытыы барылын эһиилги былааны ылыныы кэмигэр бигэргэттилэр. Маны тэҥэ Манчаарыга сорох путевкалары Эҥсиэли түһүлгэтэ диэн Нам улууһугар ыытыллар турнирга оонньотуохтара. Онтон эдэр уолаттарга спартакиада спартакиадаҕа сүүмэрдиир күрэх Тааттаҕа эмиэ кулун тутар ыйыгар ыытыллыаҕа. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Студияға ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Саха Республикатыгар баһаарынай сулус Саха Республикатын баһаарынай сулууспатын сыллааҕы түмүктэрэ диэн темаҕа кэпсэтэбит. Биһиэхэ сиһилии кэпсии билиһиннэрэ кэллилэр. Саха Республикатын баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспа салайааччытын солбуйааччыта Анатолий Большаков, итиэннэ Саха Республикатын баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспа салаатын инженера Ольга Андреева. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Анатолий, ааһан эрэр сыл Саха Республикатын баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспатыгар туох сүрүн ситиһии буолла? Сүрүн ситиһиибитигэр материально-техническай хааччыллыыбытын киллэриэххэ сөп. Ол курдук быйыл үс саҥа баһаарынай массыына билиннэ. Бу кэнники үс сыл иһигэр уопсайа 65 баһаарынай техникэнэн хааччылынныбыт. Ону таһынан быйыл Нам улууһун Хатырык нэһилиэгэр Уус Алдан Дүпсэ нэһилиэгэр уонна Таатта улууһун Уус Тааттатыгар саҥа баһаарынай чаас дьиэлэрэ киирдилэр. Ону таһынан Таатта улууһун Баайаҕатыгар саҥа гараж үлэлии турар. Хааччыллыы өттүнэн үлэ бара турар. Онтон бу баһаар утары сулууспа салааларыгар 11 ыйынан түмүк таҕыспыт эбитти. Аны бу күннэргэ сыл түмүктүүр сбор хаҕаламмыт. Бу туһунан буларый? Сборбутун эттэххэ быйылгы сылы түмүктүүр сборбут ахсынньы үрбэ түөтүн бэбиэс балта күннэргэ Дьокуускай куоракка ыытыллар. Ол сбор иһинэн сыл түмүктүүрбүтүгэр бастыҥ этэрээт, бастыҥ баһаарынай чаас, бастыҥ аҕыйах сааннаах баһаарынай чаас, онно баһаары сэрэтэр бастыҥ инструктор, ону таһынан бастыҥ баһаарынай аналааттары иҥэриэхтээхпит. Сөп. Отон Ольга, бу 11 ый түмүгүнэн республика үрдүнэн дьон олорор дьиэтигэр-уотугар төһө баһаар буолла диэн статистиканы ханнатар эбит буоллахха? Республика үрдүнэн тыһыынча 723 баһаар буолбута. Онтон олорор дьиэҕэ 806 хомуйуохай. Сүрүннээн туохтан тахсар эбитий баһаар? Сүрүннээн эттэххэ уоту сыыһа туттуу буолар, оһоҕу сыыһа тутан таһаарыы уонна даҕаны электрическэй прибордары эмиэ сыыһа туттуу. Дьэ бу баһаар ахсаанын кыччатар туһугар туох үлэ бара турарый? Биһис сыл аайы туохтары ыытабыт, операциялары ыытабыт. Сайын, например, дети операция, лааҕыр уонна жилище операциялаахпыт икки этаптаах хаас уонна күһүн буолар. Онтон билигин «Осторожно, новогодняя елка» диэн операция ыытылла турар оскуолаларга уонна уһуйааннарга. Ити этэн аһардынди биир төрүөт бу оһоҕу сыыһа тутуу диэнди. Сөптөөх тутуу ити хайдах буолуохтааҕый? То сөптөөх тутуу техническэй паспорынан не тутуохтааххын. Барытын көрөн истэн диэбит. Онтон бу тыа сиригэр дэриэбинэҕэ ону ким ирдиэхтээҕий? Государственный пожарный надзор ирдиэхтээх. Сөп. Оттон дьэ бу билигин оннуттан ордук саҥа дьыл кэмигэр ити баһаар эмиэ оттон тахсыыта, ити араас гирляндаттан эмиэ буолар дииллэр дии. Баар көстүү ону саҥа дьылга ордук эмиэ сэрэхтээх буолуохтаахпыт эбитэ буолуо. Онон көрөөччүлэрбитигэр хэрэтии курдук санатан этиэххит буолаарай? Хайдах талыахха нааданый? Инник уонна бу туохтан көстүү гирляндаттан умайыы холобура төһө баар көстүүнүй? Гирлянда умайыы бар, сертифицированный гирляндалыахха наада. Уонна елкабытын эмиэ үчүгэйдик көрөн, истэн, искусственный елканы көрөр ылар буоллахпытына эбэһээт эмиэ маҕаһыынтан сертифицированный буолуохтаах барыта. Оттон оттон фейерверк игин төһө кутталлааҕый? Фейерверк ахан кутталлаах, онно специальный площадка бар буолуохтаах эбэһээт. Уонна манык дьиэ таһыгар чугастыы ыппакка барытын быраабыланнан. Аха, холобура ханатар буоллаха хайдах ханнык быраабылалар баалларый? То есть специальный площадкаҕа барыахтааххын. Уонна эмиэ опять же диэбит курдук сертифицированный буолуохтаах барыта. Ото олоро дьиэттэн биллэн турар тэйэ түһэн баран дии. Төһө метр тэйиллэр иин ирдэнэрэ буолла инне? 15 метр. 15 диэ. Олох тэйэччи битти. Оттон дьэ кырдьык дьэ бу хаҥа дьыл кэмигэр ону көрөөччүлэр бит, оттон нэһилиэнньэ тутуһуох тустаах буоллаҕа дии. Онтон кэлэр сылга баһары сэрэтии үлэтигэр уонна бу бэлэм буолууга туох үлэ былааннанарый, Анатолий? Араас өрүттээх үлэ былааннанар. Ол иһигэр олохтоох дьаһалтаны кытта, добровольно пожарнай тэриллиилэри кытта ыкса үлэ ыытыллыахтаах, ыытыллар. Ону таһынан бэйэбит үлэһиттэрбитин өрүү бэлэм буолалларыгар эбии үөрэхтээһин барар. Межведомственная пожарно-техническай хамыыһыйа иһинэн баһаары сэрэтии үлэтэ тохтоло суох ыытыллар. Онно эһиги олоҥхо ыһыаҕа, онно Манчаары оонньуулара куттала суох ааһалларыгар үлэҕэ бэлэмнэнэбит. Уонна аһымал кэнсиэр буолуохтаах дии, ол туһунан эмиэ? Аһымал кэнсиэр бу ый ахсынньы 25 күнүгэр Саха циркатыгар тэриллиэхтээх Саха Республикатын гражданскай куттал, гражданскай көмүскэл уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтэ, МЧС главное управлениета, Саха Республикатын быыһыыр сулууспата уонна Саха Республикатын судаарыстыбаннай баһаары утарыы сулууспата биир холбоһуктаах кэнсиэр, аһымал кэнсиэр ааһыахтаах. Онно Дьокуускай куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын ыҥырабыт. Ханна хастан ханна сибидде? Саха государственной циркатыгар ахсынньы 5 күнүгэр. Хас саастан? Киэһэ биэстэн. Киэһэ биэстэн. Аха. Хөп күндү ыалдьыттарбыт кэлэн баһасырда, антон кыл түгэнер да боллар кэпсээн, хырдатын ааспыктыгар махтанабыт. Кэлэн эр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Оны көрөөччүлэргэ эмиэ кылгастык эҕэрдэ диэххит буолаарай? Кэлэн саҥа дьылынан Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибит. Кэлэр сыл дьоллоох, соргулаах сыл кэллин диэн. Баһаар тахсыбатын диэн ото баҕарар булахпыт. Баһаар тахсыбатын бэйэ-бэйэ харыстаан, харыстаан диэн. Сөп, оттон ураты суоллаах иистээх хаһыатчыт, радио суруналыыс, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, бэчээт туйгуна, Таатта бочуоттаах олохтооҕо Анастасия Александровна Морхоева сырдык кэриэһигэр балтылары таһааттарбыт сэргэх кинигэлэрин үөрүүтүн биир дойдулаахтара үллэстэллэр көрүөҕүн. Олоххор кимниин алтыһаргынан, кими кытта чугас санаһаргынан, толору дьоллоохтук сананар эбиккин, үүнэр күнүтүөтүн эрдээхтик көрсөҕүн. Кыра даҕаттан биһи ол Тааттаҕа чомполонон өтүүлүүр эрдэхпиттэн кини хайаан даҕаны лидер буолан барыллабытын стройдатар хайыыча үмсүүбээтик сылдьыбыппыт. Нууччалыы чуолкайдык билиэххэ наада диэннэр нуучча класстарын арыйталыыр төрөөбүт тылларын көйгөтүтэр кэмнэр этэ. Ону киниэхэ оннук ордук киирэн хаалбыт этэ. Ол иһин дьэ хайаан даҕаны хахалы билиэхтээххит диэн ол баралар ханна барытыгар этэ сылдьар этэ. Биһи буоллан нууччалыы билээрибит наоборот нууччалыы чубугураһа сатаатахпытына мөҕө-мөҕө саха тылыгынан хаҥарын диэн этэр этэ. Настаабыт Тааттатын олустук таптыыра, дойдутун сонунун үөрүүннэн кэпсиирэ. Сайдыыны түстээн, саҥаны киллэрсэн, бар дьонун туһугар хоодуоттук үлэлиирэ. Анастасия Александровна ити 1993 сыллаахха редакцияҕа эппиэттиир секретарынан кэлбитэ. Онтон уһуннук радиоҕа Тааттаттан редактор соҕотох. Онон биһи радио истэр этибит. Кэлин 2004 сылтан редактор буолбута Таатта хаһыакка. Кини дьону астыннарар Тааттатын туһунан патриот буолан сүрдээх үчүгэйдик кэпсиир. Элбэх ыстатыйалары таһаарар этэ, кинигэлэри да суруйар этэ. Холобура, Сэргээн аах диэн бэйэтэ оннук айан публикациялаах, ону дьоннор норуот наһаа сөбүлээн ааҕар этэ. Ааҕааччыларга хаһыат ис туругун байытан, Элбэх материалы тиэрдэллэрэ. Холобура, наар партия райкомун да, райсовет исполкомун да материаллара баран хаалыа этилэр. Ону кинилэр араас рубриканнан, 11 араас рубриканнан дьону тардар гына интэриэстээх буоллун диэн суруйаллар этэ. Айбыта, туппута сырдык сыдьаайа, истиҥ иһирэх өйдөбүл буолан, сүппэттии иҥнэҕэ бар дьонун сүрэҕэр ыҥырар сулустуу үрдүккэ угуйа. Чахчы да хоһооҥҥо эппитин курдук, кини киһи чулуута, дьүөгэстиҥэ, Таатта патриот этэ. Сылбыт түмүктэнэрэ кэлэн, үгүс бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытылла тураллар. Ол курдук Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театра ахсынньы сүбэ 5-29 күннэригэр Саҥа дьыллааҕы сонун туруорууну көрдөрүөҕэ. Сиһилии кэлэр сюжекка. Саҥа сылга үктэнэрбит бэрт кыра бириэмэ хаалла, нуоха дьон-сэргэ сынньанар, бырааһынньыктааҕы настырыанньатын көтөҕөр үгүс тэрээһиннэр буола тураллар. Биһиги Былатыан Ойуунускайатынан Саха академическай театрыгар ыалдьыттыы кэллибит. Манна үгэс буолбут Саҥа дьыллааҕы тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии үлэтэ күөстүү оргуйар. Саха академическай театра Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктааҕы туруоруута номнуо үтүө үгэскэ кубулуйда. Театр сыллата үс Саҥа дьыллааҕы бырайыагы бэлэмнээн таһаарар. Хаарчаана, Харыйа, кыра саастаах оҕолорго аналлаах Саҥа дьыллааҕы остуоруйалар тураллар. Оттон көрдөөх-нардаах сэргэх туруоруу сылын ахсын тиэмэтэ уларыйан иһэр. Быйылгы туруоруу режиссера Роман Дорофеев. Саҥа дьыллааҕы туруоруубут буолаары турар, репетиция үгэнэ буола турар. Бу туохха быйыл туохха болҕомто уурбут буоллаххытына диэтэххитинэ, туох 2000 сыллардааҕы, 90 сыллардааҕы кэми ханаан ылыахпыт биһиги кыратык ностальгиялаан ылыахпыт. Ол кэммит уже ностальгия буолбут диэххэ наада. Саҥа дьыллааҕы тэрээһиммитин ол иһин ол онно ностальгияҕа анааммыт оҥордубут. Биһиги бэйэбит оскуола кэминээҕи туохтары сюжетын кыратык арыйар буоллахха, икки эдэр уол алхас туохха 90 сылларга бу 2000 сыллар буолаар турдахтарына тиийэн кэлэллэр. Билиҥҥи үйэ оҕолоро тиийэннэр антах төрөппүттэрин көрөллөр, бу төрөппүттэрин оскуола кэмнэрин көрөллөр, дьэ уонна ол быыһааһыннара хайдах буолара, ону кэлэҥҥит ыалдьыттар кэлэн көрүҥ, Саҥа дьылга биһиэхэ биһигини кытта буолун диэн ыҥырабын. Туруоруу сүрүн састааба Саха театрын эдэр көлүөнэ артыыстара буолуохтара. Сыл түмүктэнэр ыгым күннэригэр туруорууга бэлэмнэнии үлэтэ тиһигин быспакка ыытылла турар. Бу Саха театра үгэс быһыытынан итинник хас саҥа дьыл аайы көрдөрөр, ол курдук ханыыр эбит буоллахха былырыын ааспыт сылга Тик-так саҥа дьыл диэн эмиэ маннык саҥа дьыллааҕы представление көрдөрбүппүт. Онно баара холобур нууччалыы эттэххэ тренер бааллар дии. Олорунан ананан оҥоһуллубута. Актерскай составта бу Саха театрын эдэр эрчимнээх быһыспатын буолуо, эдэр көлүөнэ артыыстара буолаллар. Ол курдук алтыс студия Щепкини бүтэрэн кэлбит оҕолорбут бааллар, 12 стука. Ону тэҥэ бу үлэлээбиппит өтүт хас сыл буолбута эдэр ыччат бааппыт. Дьэ бу күндү куорат олохтоохторун, Сахабыт сирин олохтоохторун барыгытын буллаҕына биһиги бу новогодний представление Саха театрыгар барыгытын ыҥырабыт уонна буллаҕына отон долгуйа күүтэбит буоллаҕа дии. Ол ахсынньы ыйга буолар, онтон тохсунньу ыйга буоллаҕына биһиги бу чугас сытар улуустарбытыгар тахсабыт. Ол эбэтэр Бэрдьигэстээххэ, Намҥа, Бороҕоҥҥо уонна Төҥүлүгэ. Ол онно тохсунньу ыйыгар дьэ бу биһиги дэриэбинэҕэ олорор көрөөччүлэрбитин долгуйа эмиэ күүтэбит. Бу хаҥа эдэр көлүөнэ артыыстарбытын, Саха театрын хаҥа эдэр көлүөнэ артыыстарын бу хаҥа ааттар иһиллэллэригэр эһигитин онно долгуйа күүтэбит. Эһиги хаҥа ааттар истиэххит, көрүөххүт диэн. Уонна оттон бу үлэттэн һынньана таарыйа бу билигин саҥа дьыл бу бырааһынньык буолла да киһи оло үөрэ-көтө били саҥа дьылын көрсүөхтээх оннук тэтимнээхтик эһиги бу биһиги новогодний представление кэлэн көрүөххүт диэн эрэнэбит. Ити курдук Саҥа дьыл үөрүүлээх күннэригэр үлэттэн-үөрэхтэн ордон, сылбыт саамай күүтүүлээх бырааһынньыгар үөрэн-көтөн, сынньанан хааларбыт наада. Онуоха тапталлаах Сахабыт театры күндү көрөөччүлэригэр аптаах-алыптаах Саҥа дьыл эйгэтин бэлэхтиир. Бэрт сэргэх туруорууну биһигиттэн күүтэбит. Онон күндү көрөөччүлэр саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргитин бэрт үчүгэйдик билиҥҥэттэн торумнуургутугар ыҥырабыт. Оттон Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэ сыл аайы икки төгүл үгэскэ кубулутан 34 5 сыл бииргэ олорбут ыаллары чиэстииллэр. Саҥа сылы көрсөр үтүө түгэн иннинэ үрүҥ көмүс баал тэрийэн аҕыс ыалы бэлиэтээн кыһыл үрүҥ көмүс кинигэлэргэ киллэрдилэр. Бу туһунан Сунтаардааҕы кэрэспэндьиэммит Тускулаана Горохова-Кавлянова сырдатар. Элгээйигэ үгэскэ кулуйбут үрүҥ көмүс баал тэриллэнэрэ. Баалга биоһон, тёрдон 30 сыл бииргэ олорбуттар бу маннык тимир көллөрүнэн парааттаан тиийэллэр. Сибэккиннэн, шаригынан киэргэммит тимир көллөр. Элгээйи устун тапталы уруйдаан, айхаллаан, айаннаан оһуор култуура киинигэр кэллилэр. Кинилэри манна саҥа сыл бэлиэтэ киэргэммит күөх харыйа көһүтэр. Саха дьоһун мааны ыаллара харыйа тула түмсэн, аны ыра санааларын этэн, күөх халлааҥҥа таптал фонариктарын көтүттүлэр. Үрүҥ көмүс бал саҕаланна. Тэрээһини Элгээйи эдэр эмэн ыаллара вальска оргууй көтө-дайа кустуктана эргийэ үҥкүүлээн хаалаатылар. Ол кэннэ бастакыннан сыанаҕа бион сыл бииргэ олорбут кыһыл көмүс улуу малааннарын бэлиэтиир Тамара, Виталий Яковлевтар, Надежда, Ньукулай Николаевтар дьиэ кэргэттэрэ ыҥырылыннылар. Кинилэр кыһыл көмүс кинигэҕэ киирэн, өссө да дьоллоохтук, хоргулаахтык олорорго мэктиэлээн, илии баттаан бигэ санааларын биллэрдилэр. Биэһыл диэн аатаатаха дөгөм. Биэ. Биэһин ыл бииргэ олороон диэн дьол. Оҕолорбутугар даҕаны, эннэрбитигэр даҕаны барытыгар уонна осунан билигин бириэмэҕэ арахсыы элбэх. Эдэр ыалларбыт онно буоллаҕына биһиги бастакыннан холобур буолар. Үчүгэй олордоххо түргэнник ааһар. Ол бастаан ол кэргэн тахаата оҕолорбут этэ. Онтон оҕолор улааппыттарын гына аны иһиэннэр кэлбиттэрэ. Онон холотоҕо сылдьабыт баччааҥҥа. Дьэ кэргэнин туһунан тугу кэпсиэххинэбий үтүөнү хайдах Онто миэхэ түөрт оҕону төрөтөн элбэх иһиэни бэлэхтээн мин дьоллоох эһээ олоҕум. Кыһыл көмүс уруу малааннаахтар үтүө холобурдарын баттаһа, Тюрдун биэс, Тюрдун 30 сыл бииргэ олорбуттара эмиэ куруутун бииргэ буолар туһунан бигэ тылларын үрүҥ көмүс кинигэҕэ бэлиэтээтилэр. Биһиги күн хассын 36 буолбут буолар уонна буолар уонна ото бу маннык олорор уһуннук дьоллоохтук олорор диэн хас биирдии ыалга дьол буолар. Онон баҕарыа этибит биһиги эдэр ыалларга бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөн, өйөнсөн өр сылларга олоруҥ, онтон атын оттон дьол диэн уонна ыалга туох кэлиэ диye уонна элбэх сиэннэри, оҕолору баҕарабыт. Бэйэни убастыахха наада, таптыахха наада. Бииргэ сылдьыахха наада. Мин бэйэм ол үксүн трассаҕа кэлбиппин. Ол дьиэ кэргэнтэн хаамай тыылыммыттан кэргэним баар, оҕолорум бааллар. Үс саастарыгар дылы өнсөннөр, биһан сылларыгар өссө элбэх ыал баар буолбут. Үгэскэ кулуйбут кэригэ тэрээни олохтоох дьаһалта туруу үлэһитэ Светлана Попова уонна дьаһалта Оһуор култуура киинэ иилээн-саҕалаан тэрийэн, элгээйилэргэ, таптаһар сүрэхтэргэ умнуллубат түгэни бэлэхтииллэр. Олохтоох дьаһалта улахан күүс-көмө буолар бу Оһуор култуура киинэ тэрийэригэр, торжественный тэрийэригэр. Уонна бу биһиги нэһилиэкпит түмсүүлэрэ, Раиса Николаевна халайааччылаах кыргыттар түмсүүлэрэ күүс-көмө буолар. Онно халын ахсын бу интэриэһинэйдик аастын диэн бу араас идеялар киллэрэн тураммыт маннык тэрийэн ыытыллар. Бу тэрээһин дьону түмэр, нэһилиэк дьонун Биир хомоҕо гынар уонна хаастаах дьоммутугар ордук болҕомто ууруллара аһара махталлаах дьыала. Бу Светлана Николаевна Попова кини иилээн-хаҕалаан барытын биһиэхэ хайыыр. Бу бэлиэ күн 95 саһын бэлиэтиир саха бастакы таксидермист далбар хотунугар Мааппа Куонаанымна Уйбановаҕа улуус бочуоттаах олохтооҕо аат иҥэрилиннэ. Манна мустубут эрэ барыта үрүҥ көмүс баалтан сүргэбит көтөҕүллэн, олус истиҥ кэрэ эйгэҕэ уйдардыбыт. Сунтаар олоҥхо дойдутун кыһыл, үрүҥ көмүс кинигэлэри киирбит ытык-мааны дьоһун ыалларбытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Уураһыҥ, таптаһыҥ, дьоллоох эрэ буолуҥ! Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускуана Горохова Кобельянова. Дьэ бу биэриигэ кэлэрбин оттон олус диэн сылы быһа кэтэстим диэби көрдүк. Тоҕо диэтэр ас астырбын наһаа сөбүлүүбүн. Обычно здорово диэн бары дьоҥҥо эриэбин буллаайа. Онно эриэн барымын аа бу Лухабын ханнык Лухаҕын дииллэр. Михайлов диим. Кими ол? Ата өттүк өттүк Лухабын диэн раз билэллэр диэби көрдүк. Эй сөп сөп. Киһи сайдан иһиэхтээх. Киһи бэйэтэ мин туох оҕуспун. Отон биир иһиггэ хатаан олорбоппун диэххэ сөп. Туран хаалбакка. Уларыйыны, тэлэрийиини холобура атыны эмиэ маннык баҕарабын диэбит курдук. Эрдэ буллан мин киинэҕэ уһуллуохпун баҕарардым, но миигин ким да киинэҕэ устубат этэ. Хөп. Хомойуох мин даже маннык саха фильмҥа эрийэр этим. Хөп. Алло, здорово, саха фильм доо диибин. Хэ. Киинэ уһуллар да диибин. Аны Аны аатан саха снайпер диэн усталлар быһалаах. Ну, онно бартан нууччалар наадаллар дии курдук. Мин дьону кытта кэпсэтэрбин, ипсэтэрбин, маннык деловой встречалары дьону кытта кэпсэтэммин хайдар нууччалар эттэххинэ удовольствие ылабын. Оннуттан кииргэбэккэ эттэххинэ уопсай тылы таах булабын диэбит курдук. Кини көрөөччүлэрбит эһиги ыыппыт сонуннаргытын бу көрдүбүт уонна ааҕан иһитинэриэхпин баҕарабын. Чаҕылхай Махсыым төрөөбүт-үөскээбит аччыгый арыал ааһыгар улуу киһибитигэр сүгүрүйүү, сибэкки дьөрбөтүн ууруу, алгыс сиэрин-туомун толоруу ыытылынна. Максим Кирович төрөөбүт алааһыгар турар пааматынньыкка тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Ол кэнниттэн алгысчыт Өлөксөй Лоҥхо уус аал уотуттан айах тутан алгыс тылынан алҕаата. Бу курдук киэн туттар биир дойдулаахпытын куруук саныы, сүгүрүйэ, аатын ааттата, үйэтитэ сылдьарбыт биһиги ытык иэспит буолар диэн Нам улууһун пресс-сулууспата бу онунун үллэстэр. Дьэ, Уонна эҕэрдэлэр эмиэ киирбиттэр, ааҕан иһитинэрэбин, дорооболоруҥ үтүө сырданан мин сиэммин Таисияны бу күн сирин көрбүт кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын быйыл үчүгэйдик дипломнайгын туттаран, идэҕин баһылыыр үлэһит буоларгар дьоллоох-соргулаах буол, эбэҥ Уус Алдан Тумулуттан Варварина Кентьевна диэн суруйар. Уонна тем сарсыарда эмиэ атын аһарбытым курдук көрөөччүлэрбит бу Орто Халыма Өлөөкү күөлүн бөһүөлэгиттэн бу саастаах дьүөгэлэрбит Скандинавиянан хааман дьарыгырбыттар диэн хаартыскалаан ыыппыттара. Билигин кыаллар буллаҕына көрдөрүөххэ эрэ, күөх экраҥҥа баһаалыста. Бу Скандинавиянан хааман дьарыгырбыттара хас да сыл хаамаллар, тымныыны тымныы диэбэккэ дьарыктаналлар. Бэҕэһээ тэйиэс хааман иһэн Дед Моруоһу көрсөннөр сөҕөн соһуйбуттарын бу хаартыскалаабыттар. Онно бу дьэ бөһүөлэк олоҕуттан хаартыска диэннэр ыыппыттар. Чахчы наһаа үчүгэй. Бу курдук оттон тымныыны аахсыбакка чөл олоҕу тутуһан, дьоммут сэргэбит маннык дьарыктанара эмиэ наһаа үчүгэй. Бу курдук аадыларгыт, холоноргут киирэ тураллар. Онон оттон түгэн көһүннэр эрэ хайаан даҕаны төһө кыалларынан маны көрөн олороммун эһиэхэ анаан тиэрдиэҕим. Биһигини бииргэ буолуҥ, хаҥа чааска көрсүөхпүт. Үмүт үтүө сарсыарданан күндү, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа үмүт чааска барыгытын уруйдуу, айхаллыы Көрсөбүн. Бүгүн ахсынньы 23 күнэ аан күн буолар саҥа бу сылы түмүктүүр сэттиэлэ үүммүтүнэн, онуттан дьабыһылга эһиги туруоруммут соруккутун, сыалгытын сиппиккит боло диэн эрэнэ саныыбын. Уонна оттон саҥа дьылы этэҥҥэ, сырдык эрэ санаанан салайтаран көрсүөҕүн диэн ыҥыртаан буолуохтун. Оттон бу хаҥа үүммүт чааска студияҕа мигалдьыттарбытын көрсүөхпүт, саха телевидениетигэр Үҥкүүлээ бырайыак бэһис сезонун түмүктээтэ. Онон бу бырайыак кыттыылаахтары студияҕа кэлэн ыалдьыттыахтара, кэпсэтиэхпит. Итиэннэ биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сэргэх материалларын, сюжеттарын эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Эпииргэ нүөмэрбит уларыйбат 894 219 22 62 эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытын тиийэн тигинээн кэллэр эрэ, көрө-истэ, бириэмэ көһүннэр ааҕан иһитинэриэҕим. Уоннаттан үүммүт күҥҥэ республикабыт үрдүнэн күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый билсиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 34 градус тымныы, күнүһүн 31 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ сарсыарда өттүгэр 32, күнүһүн 31 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 21, күнүһүн 18 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 21 градус, күнүһүн 20 градус тымныы буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 28 градус тымныы, күнүһүн 26 градус тымныы буолуоҕа. Архаа улуустарга сарсыарда 21 градус тымныы, күнүһүн 18 градус тымныы буолара күүтүллэр. Халыма Индигир улуустарга сарсыарда 35 градус тымныы, күнүһүн 34 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥыга сарсыарда өттүгэр 25, онтон күнүһүн 22 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 26 градус, оттон күнүһүн 24 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 29 градус тымныы, салгын баттааһына 771 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруу, соҕурууттан илиҥҥили сөкүүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 25-27 градус буолара күүтүллэр диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Күммүт халлааммыт сылааһа барыбытын үөрдэр. Оттон дьэ быһылаас күннэри баттаһа, быһаҥа дьыллааҕа түбүкпүтүн, сорукпутун барытын ситиһиэх диибит. Уонна үүммүт күнүн үүммүт күн үтүө хонунан толору буолуохтун республика үрүн хонуннара. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха сиригэр сыыппараҕа тэҥэ суох буолууну туоратыы федеральнай бырайыак олоххо киириитин уочараттаах түһүмэҕэ түмүктэнэн эрэр. Бырайыак итинэн республика үрдүнэн түргэн скоростаах мобильнай сибээс 13 станцията тутулунна. Ол курдук 4G ситим Абый, Амма, Эдьигээн, Кэбээйи, Муома, Нам, Ньурба, Өлүөхүмэ уонна Орто Халыма 13 ыраах сытар нэһилиэнньэлээх пууннарыгар киирдэ. Санаттахха, нэһилиэнньэлээх пууннарга түргэн сибээһи киллэрии куоластааһын түмүгүнэн быһаарыллар. Манна сорох станциялар оптоволоконнай ситимҥэ холбоноллор, сорохтор спутниковай технология көмөтүнэн үлэлииллэр. Таатта суолу тутааччылара быйыл 90 сыллаах бэлиэ кэрдиис кэмнэрэ. Бу күннэргэ федеральнай программаннан Уолба Булуҥ өрөспүүбүлүкэ таһымнаах суолга үлэ түмүктэннэ. Куттал суох хаачыстыбалаах суоллар федеральнай национальнай программа иитинэн кэнники 5 сылга Ытык Күөл, Харбалаах, Чычымах уонна Уолба Булуҥ өрөспүүбүлүкэ таһымнаах суолларга сүҥкэн үлэ барда. Ойуур баһаардара ол содулуттан үөскээбит күчүмэҕэйдэр былырыыҥҥы уһун кэмнээх ардахтар ыытыллыбыт үлэни харгыстааталлар да, суол туруу үлэһиттэрэ ылыммыт соруктарын кэмигэр уонна хаачыстыбалаахтык туттардылар. Уопсайа холбоон бу икки кэрчиккэ 105 километр суол оҥоһулунна. 5 сыл тухары 60 киһилээх бригада ыһылай үлэлээтэ. Онно быһаҕалаан оттохха чудунча техника, самосваллар, эскаватордар, бульдозердар, грейдер, каток ити барыта постоянно үлэлиир техникалар. Бу насып диэн большой уһук суол этэ. Билигин былаана насып среднем 90 метрдаах үрдүктээх диэн буолар. Онно хас учаастак аайы хүббэттэн тахалыы турба ыһылайыр муннанна. Ньурбатааҕы ветеринарнай управление республикаҕа соҕотох цифровой рентген аппараттанна. Хас эмэ сылы быһа туруорсан, үлэлэһэн Ньурбатааҕы ветеринария управлениета рентген аппараты үлэлэтэргэ лицензия ылбыт. Бу аппарат сүрүн уратыта диэн дьоҕуһа буолар, бэтэринээрдэр ханна баҕар тиийэн рентгеҥҥэ түһэриэхтэрин сөп. Саҥа оборудование номнуо үлэлээн хас да дьиэ кыылыгар көмөҕө кэллэ. Улууска маннык аппарат кэлэн бэтэринээрдэрдээҕэр ордук дьиэ кыылын иитээччилэр үөрдүлэр. Миэхэ иһин бир кэлбит кыыллар мин клинический осмотр курдук оҥоробун бастаан тас көрүҥүн, туоҕун иҥин уонна туох эрэ улаханнык хайаабыт буоллаҕына ветеринардары кытта иһин бир ыкса хэбэстээх этэн хайаан биэрэбин. Ону хороҕор били кыайан биллибэккэ хаалбыт ыарыыларга игин бу маннык рентген кабинет арыллыбыта олус туһалаах диһаныбын, потому что иһин бир тас өттүттэн били хайаабатаҕа маннык ис өттүнү олох түргэнник үчүгэй точный диагноз тураралларыгар олох үчүгэй аппарат кэлбиттэн үөрэн олох турабын. Сэттэ сыллаах уустук үлэ түмүктэннэ. Киин куоракка Уотту удьуор утума Протопоповтар аҕа уустара диэн кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Кинигэни архыып докумуоннарыгар уонна үгүс чахчыларга олоҕуран ХИФУ доцена, культурология наукатын кандидата Семен Протопопов Арчын Уотту хомуйан таһаарда. Манна Орто Бүлүү улууһун Протопоповтар аҕа уустарын өбүгэ саҕанааҕы уонна билиҥҥи олохторо суруллар. Бу аҕа ууһуттан республика биллэр дьоно суруналыыс Нина Протопопова, социалистическай үлэ дьоруойа Петр Протопопов, республика бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччынан үлэлээбит Климент Корякин, от охсуутугар Саха сирэ Арассыыйа аан дойду таһымнаах күрэстэр муҥутуур кыайыылааҕа Александр Протопопов ууһаан-тэнийэн тахсыбыттара. Майа сэлиэнньэтин дьаһалтата үтүө үгэскэ кубулутан сыллата үтүө санаа харыйата аахсыйаны тэрийэн ыытар. Быйылгы сылга улуус тэрилтэлэрэ, олохтоохтор, биирдиилээн дьон, ыччаттар көхтөөхтүк кыттаннар, минньигэс бэлэхтэри анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин оҕолоругар уонна элбэх оҕолоох ыалларга Саҥа дьыл бырааһынньыгын көрсө туттарыахтара. Киин балыыһаттан уопсайа 15 салаа, ону таһынан Аллараа Бэстээх, Төҥүлү, Хаптаҕай врачебнай амбулаториятын сиэстэрэлэрэ кэлэннэр, оҕолорго бэлэхтэри ууннулар. Баларга чыстыбараларыгар эмиэ үчүгэйдик маны акырыкка хоруйдулар. Балары иһигэр суруктаахтар. Аха баҕа ханааларын, онно баҕаран тураннар. Онно үчүгэйдик барыларыгар дьиэ кэргэҥҥэ бу биһиги ыарахан олохпутугар да хаата кыра даҕаны бу оҕолорго минньигэс астары, бэлэхтэри ууннубут уонна сорохторго булабыннык именной подароктар бу ааттарын-суолларын ыйан тураммыт оҥордубут. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Саҥа үйүммүт күҥҥэ хуустарбыт көмөлөрүнэн, сүбэлэринэн күҥҥүтүн сөпкө торумнаан диэн ыҥырабыт, сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин болҕойуох. Хой, бүгүн эйигин таһаарыылаах, киириилээх-тахсыылаах күн кэтэһэр, онуоха бэйэҥ сэрэйэн көрөр дьоҕургун хото туһан, ол иһин сөптөөх хардыыны оҥороргор туһалыа, дьону кытта алтыһарга киэҥ-холку, аһаҕас буоларга кыһалын. Оҕус, бэйэҕит толору эрэллээх, холку, киэҥ көҕүстээх буол. Ыарахаттар үөскээтэхтэрин ыксаама-ыгылыйыма, эн ону аһарарга толору бэлэмнээххин. Үлэҥ таһаарыылаах буоларын, бары хамсаныыларыҥ табыллалларын туһугар сынньалаҥҥа, күүскэр-уоххар болҕомто уураргын умнума. Игирэлэр, бүгүн эн тылыҥ ордук ылыннарыылаах уонна итэҕэтиилээх буолуоҕа, онон өр кэмҥэ ылсыбатах эбэтэр саҕалаабатах дьыалаҕар түһүнэн кэбис. Онуоха чугас дьонуҥ, биир идэлээхтэриҥ өйөбүллэрин билиэҥ. Күн бастакы аҥаарыгар кэккэ уустуктары үөскүөхтэрин сөп, ураты болҕомтолоох буол. Араак, бүгүн бэйэҥ сылгын ситиһэр туһугар былааннаргын уларытарга күһэллиэҥ, сонун толкуйдарга, саҥа саҕалааһыннарга аһаҕас буол, үлэҕэ-хамнаска эбэтэр тус олоххо үөскээбит тыҥааһыннаах балаһыанньаттан тахсарга дьоһуннаах, холку буоларыҥ наада диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай, бэйэҥ дьоҕургун, сатабылгын билинэр уонна сатаан туһанар эрэ буоллаххына ситиһии кэлэрин умнума. Чугас дьоҥҥор, дьиэ кэргэҥҥэр болҕомтоҕун ууран, кыһамньыгын көрдөрөргө кыһалын. Кыыс, бэйэҥ дьайыыларгын, хамсаныыларгын ырытан, ырыҥалаан көрөрүҥ наада. Күннээҕи дьыалаларгын ситиһэргэ бэл соччо суолтата суох дии саныыр түгэннэргэр болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр, соһуччу уларыйыыларга бэлэм буол. Ыйааһын. Күнүҥ таһаарыылаах буоларыгар туруоруммут сылгын ситиһэргэр күҥҥүн-дьылгын аттарарыҥ, чопчу былааннанарыҥ наада. Үлэҕэ-хамнаска үөрүүлээх сонун бары өттүнэн табыллыы кэтэһэр. Чугас дьоҥҥор болҕомто ууран санааларын көтөҕөргүн, үөрдэргин умнума. Скорпион. Бүгүҥҥү күн эйигиттэн чуолкай хамсаныылары, эрэллээх хардыылары ирдиир. Оччотугар туруоруммут сылгын ситиһэргэр, үлэҥ таһаарыылаах, кыайыылаах буоларыгар олус судургу буолуоҕа. Күннээҕинэн муҥурдаммакка, киэҥ далааһыннаахтык толкуйдууруҥ наада. Охчут, үгүс дьыаланы тэҥинэн ылсыбакка, чопчу бииргэ болҕомтоҕун уурарыҥ ирдэнэр. Дьылабыай кэпсэтиини ыытарга, бырайыактары дьүүллэһэргэ, сыл-сорук туруорунарга табыгастаах күн. Үлэ-хамнас, кэлии-барыы быыһыгар чугас дьоҥҥор эмиэ болҕомто уураргын умнума. Чубуку, бүгүн сыыспат наадатыгар быһаарыныы ылыныах иннинэ үчүгэйдик толкуйдаа, ырытан ырыҥалаан көр. Ситиһии кэлэрэ үгүс бириэмэни эрэйэр, онон тулуурдаах, дьулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр. Биир идэлээхтэргиттэн, доҕотторгуттан сүбэлэтиэххин сөп, кинилэр эйиэхэ мэлдьи бигэ тирэх, өйөбүл буолуохтара. Күрүлгэн. Соһуччу уларыйыылартан иҥнибэккэ, бэйэҥ былааннаабыккыттан халбарыйбатыҥ, санааҕын уларыппатыҥ ордук. Үп-харчы боппуруоһа ураты болҕомтону эрэйэр, үгүһү-элбэҕи атыылаһыма. Дьону кытта сыһыаҥҥа дьоһуннаах буол. Балыктар. Күнүҥ таһаарыылаах буоларыгар сэниэҕин харыстыырга, үлэни уонна сынньалаҥы дьүөрэлиириҥ наада. Күннээҕи дьыалалартан аралдьыйан сынньанарга, сөбүлүүр дьарыккар болҕомто уурарга кыһалын. Күнү көрөөччүлэрбит бу чааска тэттик хонуну ырдатабын. Оттон билэргит да курдук, бу кэлэр 25 сылбыт күөх моҕой сылынан биллэр илиҥҥи халандаарынан. Маныаха бу Мытаахха сынньалаҥ киин үлэһитэ Михаил Павлов үүнэр сыл бэлиэтин эриэн үөнү оҥорбут нэһилиэккэ бастакы эриэн үөн буолар диэн үрдээх үчүгэйди дьэ хаартан уус-ураннык таҥан таһаарбыта көрүөххэ астык ди. Хахабыт сирэ бу курдук тарбахтарыгар талааннаах уус дьонунан олус эмиэ баай, онон оттон хас нэһилиэк уус аайы бу курдук дьэ күөх моҕойдору мантан кыһын көрөрбүт буолуо. Хөп. Онтон билигин биллэриигэ киирэбит, ол курдук Саха волонтердар штабтара байыаннай дьайыыга эчэйбит Москва, Калининград, Крым куораттарыгар балыыһаҕа сытар уолаттарбытыгар анаан Чысхааны кытта аһымал аахсыйа ыытар. Кыттыан баҕалаахтар штаб салайааччытыгар Туяра Николаевна Константиноваҕа бу күөх экраҥҥа көстөр мобильнай бааҥҥа, Т-бааҥҥа ханнык улуустан кэлбитин суруйан көмө ыытыаххытын сөп. Киирбит үп Аҕа дойдуну көмүскээччилэрбитигэр ас-үөл быһыытынан Саҥа дьыллааҕы кэһии буолан тиийиэҕэ. Онон бу экраҥҥа көстөр нүөмэри өйдөөн, урунан ылыаххытын сөп. Хэп оттон уоннантан биһиэхэҕэ эмиэ сонуннар бөҕөтө кэлбиттэр. Бу курдук хаартыска көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу Кэбээйи улууһун Сииттин эрин олохтоохторугар Саҥа дьылы көрсө бэртээхэй ас-үөл дьаарбаҥката буолан ааста диэн көрөөччүбүт хаартыскалаан ыыппыт. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Кэбээйибит улууһун уонна Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин дьонун-сэргэтин эҕэрдэлиибит. Кэлэр сыл үтүөнү эрэ аҕаллын диэн Биир дэлээх бэлэмнээбит сюжеттарын эһиэхэ анаан сырдатабыт. Ол курдук, култуураҕа өр сылларга үлэлээбит РСФСР уонна Саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ Уйбаан Испирдиэнэбис 95 сааһыгар аналлаах устууну Иван Спиридонович Семенов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи норуот айымньытын тыйаатырын режиссера Саина Васильева устан таһаарда. Мен культураттан үлээн бараммын, то культураҕа те бары билэллэрин курдук 30 сыл үлээтим, аандас биир кулуупка 25 сыл, то театрга үлэлээппин аахсар буолла, буолна отуттан тахса сыл түлэн сылга чулаабыта буолуо. Бу тоҕуһан сылтан бэттэх Били кырдьан баран кылыһыр буолар диэбиккэ дылы, таах олоруохтаар оттон ити оскуолаҕа үлэлии таарыйа манна дьиэбэр бу дьэ уруһуйунан дьарыктанабын. Уруһуйдарынан, айылҕаны оҥоруунан, портреттары оҥоруунан, уонна биир эмэ тэрилтэ курдук тэрилтэлэргэ оформление оҥорон биэрэбин. Итинник. Онон ол дьэ бу урук олох токулуупка сылдьан уруһуйдьуттары көрөр этим. Урук буоллаҕына музыкаҕа училище үөрэнэ сылдьаммын ити билигин аатырар улуу худуоһунньуктары кытта тэҥҥэ үөрэммит киһим биир туохха дьиэҕэ-уокка утуйан үөскээн үөрэнэн үөскээбит киһибин. Ити Муҥхаалаттаа кытта, иннэҕэ кытта бу дойдуга бу кэнтик киһитэ Басылайкаанап баһылык кимнээх кытта Бүөтүрэ кытта бииргэ үлэлээбит үөрэммит киһибин. Туох ол мин кини атын үөрэххэ үөрэммитим, кинилэр худуоһунньук художественнай үөрэххэ онно били көрөн хаалбытым, сөбүлээбитим, баҕарбытым, дууһабынан ылыммытым. Ол хаалан иһэн хаалан баран бу кулууп үлэтиттэн уурайан бүтэн бараммын дьэ бу билигин бу ити айылҕаны оҥоруунан хайа дойдуну оҥордуҥ? Ити буоллаҕына мин вообще туохтуубун. Уруһуйдьуттар кэллэр ону устан ылабын. Ону ону улаатыннарабын, ону эти туохтуун айылҕаны оҥорбуттарын ону Бүксэ, Левитан киэнэ Шишкин уруһуйдара манна бааллар. Мин эһээм Уйбаан Испирдиэнэбис мин оҕо сылдьан уруһуйдуурбун көрөн олуһун астынар этэ. Художественнай оскуолаҕа сырыттахпына хайа чыычаах дээскэр үөрэнэҕин да диэн ыйытааччы. Музыкальнай школаны дээһи буккутар буолан оннук дээскэ диэн хайааччы, ыйытааччы. Оҕо сылдьан эһээм курдук уруһуйдьут, артыыс уонна ырыаһыт буолуохпун олус баҕарар этим. Ону артыыстыыр уонна ырыаһыт талаан суох. Ону бэһис кылаастан сыал туруорунан уруһуй учуутала буолуохпун баҕаран 2004 сыллаах Намнааҕы педколледжка үөрэнэ киирэн киирбитим. 2008 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн манна Тускул оҕо киинигэр эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлии киирбитим уонна бу быйыл 17 сылым буолар. Улуу искусствоны кытта ыкса ситимнээх, бар дьонун өйүгэр-санаатыгар бииртэн биир умнуллубат оруолларынан, сонун испиктээкиллэринэн чаҕылхай өйдөбүлү хаалларбыт киһинэн Саха АССР уонна РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, норуотун дириҥ тапталын, билиниитин ылыан ылбыт Уйбаан Спирдиэнэбис Сэмиэнэп кулууп Уйбаан буолар. Кини оройуонун Сахатын сирин культурата чэчирии сайдарыгар чиҥ үктэллэри уурсубут үгүс көлүөнэ дьоҥҥо кэрэхсэппит айымньылаах, бэриниилээх үлэтэ күн бүгүҥҥэ диэри уос номоҕор сылдьар. Уйбаан Спирдиэнэбис 1929 сыл ахсынньы 27 күнүгэр Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. 1954 сыллаахха Дьокуускайга музыкальнай художественнай училище духовой инструменнар салааларыгар киирэн үс сыл үөрэммитэ. Айар үлэтин үгэнигэр сылдьан 60 сылларга Иркутскай куоракка ыытыллыбыт Уһук Илин уонна Сибиир уус-уран самодеятельноһын бүтүн Арассыйатааҕы көрүүтүн бэстибээлин лауреата буолан, санаата кынаттаммыта. Үлэ ухханыгар оройунан түспүтэ. 1998 сыллаахтан Үөһээ Бүлүүгэ тэриллибит судаарыстыбаннай көһө сылдьар драм-тыйаатыр артыыһынан үлэлээбитэ. 1962 сылтан бочуоттаах сынньалаҥа тахсыар диэри Үөһээ Бүлүү оройуонунааҕы культура дьиэтигэр бастаан утаа инструкторынан, онтон уус-уран салайааччынан эҥкилэ суох үтүө суобастаахтык айбыта-туппута, көрөөччү кэрэхсэбилин ылыан ылбыта. 1967 86 сылларга барыта 19 сыл устата оройуоннааҕы культура дьиэтин дириэктэринэн олус таһаарыылаахтык үлэлээн, дьонун-сэргэтин махталын айар үлэтэ киэркэйбитэ. Оттон Уйбаан Светинес барахсан директор быһыытынан олох киниэхэ тэҥнээх киһини көрө иликпин. Үлэһиттэргэ барытыгар сүрдээх үчүгэй истиҥ сыһыаннаах, наһаа ирдэбиллээх. Ол эрээри билигин даҕаны кэпсииллэр Уйбаан Свиденович муостаны маҕан баатанан ботор диэн бэрэбиэркэлиир остуорастар кэннилэриттэн. Оннук бэрэбиэркэлиир директоры өссө көрө иликпит биһиги. Уонна киэһэ мероприятие кэнниттэн чаас аҥаара туох баар үлэһит барыта олорор, күүтэн, барытын кэтэһэр, ту-ту-ту куһаҕан буолбатын диэн. Туох баар көрөөччү, кыттааччы бары барбытын кэнниттэн үлэһиттэр аа-дьуо бары крылоннан, хосторунан барытын бэрэбиэркэлиибит. Туох ыһыллыбытын, тоҕуллубутун, хайаабытын барытын бэрэбиэркэлээн көрөбүт. Дьэ ол кэнниттэн биирдэ дьиэбитин ыыталыыр этэ. Уонна хаама интэриэһинэй мероприятие кэнниттэн барыбытын мунньан олорон кабинекка олорон туох итэҕэстээҕин, бу мероприятие туох үчүгэйдээҕин барытын хуруйан ах диэн курдугу оҥотторор этэ. Уйбаан Спирдиэнэбис искусство курдук уустук эйгэни билэрэ, өйдүүрэ, үрдүк таһымнаахтык идэтин баһылаабыта уонна айымньылаах көрүүтэ культура дьиэтин үлэтэ үрдүккэ дабайарыгар олук буолбута. Кини ураты энергетиката, сорунуулаах санаата коллективы өрө күүрдэрэ, өрүү инники кэккэҕэ сылдьарга үгүстэргэ холобур буолбута. Уйбаан Испирдиэнэбис оройуоннааҕы норуот тыйаатырыгар турбут испиктээкиллэргэ, сыаҥкаларга ситиһиилээхтик оонньообута. Манна даҕатан эттэххэ, улуу суруйааччы, саха бөлүһүөгэ, саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Былатыан Ойуунускай Уйбаан Испирдиэнэбис ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт киһи буоларын чорботон бэлиэтиир наада. Кини барыта отучча ырыатыттан ордук биллибиттэрэ, тугу эрэ эппит киһи, эн миигин ахтарыҥ буолаарай, сүүрбэ мөлүйүөн, Харлампый Молоочук, ийэбэр баҕа санаа, санаа диэн ырыалара ордук чугастык өйгө-санааҕа хаалбыттар. Быйыл ыам ыйын 25 күнүгэр Саха СССР уонна РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ Уйбаан Спирдиэнэбис Сэмиэнэп Кулууп Уйбаан сырдык аата Үөһээ Бүлүүтээҕи Олоҥхо норуот тыйаатырыгар иҥэриллибитэ. Дьон туһа диэн уустуктартан толлубакка, күнү-дьылы, түүнү-күнүһү аахсыбакка, оҕону-урууну умнан туран, олус сэмэйдик үлэлээн ааспыт дьону саныыр дьон баарын тухары киһи тыыннаах. Оттон киһи аата ааттанарын тухары кини үлэлээбит үлэтэ, олорбут олоҕо атыттарга суолдьут сулус кэриэтэ холобур буолан үйэлэри уҥуордаан ааттана туруоҕа. Саҥа сылы көрсүү хас биирдии киһиэхэ улахан суолталаах, олохпут биир кэрдиис кэмэ саҕаланар буоллаҕа. Оттон итэҕэл сиэринэн ааһан эрэ сылы хайдах атаарыахтаахпытый, саҥа сылы хайдах көрсүөхтээхпитий, бу туһунан ытыктанар алгысчыт Матрена Николаевна Филиппова сыдьаайа санаатын үллэстэр. Аламай күн сыламынан үтүө мааны сахабыт дьоно, ол аата бүгүҥҥү үүммүт күммүт эйиэхэ үтүөнү үчүгэйи сырдыгы ырааһы, арчыны алгы эрэ анаатын. Сөмдьүгүттэн ылбыт бүтэрэ чугаһаан эрэр, ол ылбыт пианоттан бары билэрбит курдук бу таптал таҥарата дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун сыла буолар. Онно биллэн туран оттон олоххо буоларын курдук бу ылбыт биһиэхэ арааһынайдаан оттон киһи киһи аайы дьайдаҕа. Түһүүлээх, тахсыылаах, охсуулаах, үөрүүлээх, хомолтолоох диэбит курдук. Уонна оттон бу бу кэммит билигин үрдээх ыарахан араллааннаах, айдааннаах кэм буоларын быһыытынан үгүс харахтаҕына уулаах буолан сөп бу ылбыт. Ол гынан баран биллэн туран наар куһаҕан өрүтүн көрө сылдьыбаккабыт биһиги үтүөтүн үчүгэйин үрдүктүк тута сылдьыахтаах буоллахпыт дии. Киһи барахсан көрдөххө эрэ соҕотох курдугун иһин бэйэтигэр бу чараас эйгэлээх, бэйэтигэр манна былыттаах, хамсыыр вибрациялаах, дьиримнээх диэн буолар. Ол иһин киһи барахсан бу сылга киттийбитин, санаан аалларбытын, дьаҥ-дьаһах, ыарыы да буоллун, бүүс-бүтүннүү онтукатын эрэ бэйэтин аттыгар тута сылдьан, бу былытын ыаһырдыбакка, хараҥардыбакка, этиҥнээх ардах буолтугар кубулутан хара куутугунан тохпокко, бу маны суох оҥорон ыраастаныахтаах. Бу сылга миэхэҕэ туох ордук улахан ситиһии табыллыыны аҕалбыт эбитий, эбэтэр туох миигин бу самнарбытый, санаабын түһэрбитий? Дьэ итини бүтүннүү кини анааран, анализтаан, дьэ, сөптөөх маннык санааҕа тиийэн кэлиэхтээх. Уонна бу сылга кини туохтан сылтаан ордук үчүгэй ситиһиини ситиспитин, туохтан сылтаан дьэ бу дьиэ кэргэнигэр маннык үчүгэй тутул үөскээбитин булан ылан ону хатылыырга кыһаллан. Дьэ, кэлэр сылга эмиэ ону хатылаан, онтуотун өссө бигэргэтэн, чиҥэтэн, туора кыһалҕаны буолбакка, ханаанан ону буолбакка, үтүөтүн, үчүгэйин күн бу кыайыытын-хотуутун дьону дьэ ити буолар. Кэлэр сылга дьэ бу айыы барсан төһөлөөх элбэх киһиэхэ быйыл туһалаабыта, харыстаабыта, арчылаабыта, араҥаччылаабыта буолуой. Ол иһин дьэ махталлаах буолуохха наада. Дьэ онон биһиги биир саамай үтүө түгэммит диэн буолар. Үтүө өрүтүн өрө тутаммыт, куһаҕаны барытын бу сылга ыараханы барытын хааллараммыт, бу кэлэр сылы махталынан көрсөрбүтүгэр эрэлинэн итэҕэлинэн. Үтүө сарсыарданан республика сонуннарын көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Оҕо босуобуйатын баан суотугар ылааччылар төлөбүрү ахсынньы үрбэ бэһис күнүгэр ылыахтара. Бу тохсунньу ый бастакы нэдиэлэтэ бырааһынньык күннэригэр сөп түбэһэринэн сибээстээх. Онтон биэнсийэни баан счетугар ылар дьон тохсунньу ыйдааҕы биэнсийэлэрэ ахсынньы үрбэһэттис күнүгэр төлөнүө. Почта салаатыттан төлөбүрдэри ылааччылар почта бырааһынньык күннэригэр үлэлиир бириэмэтинэн ылыахтара. Тохсунньу ыйдааҕы оҕо босуобуйата уонна биэнсийэ ахсынньы ыйга төлөнөр буолан, кэлэр төлөбүрдэри үүнэр сыл олунньутугар ыытыахтара. Ахсынньы хүрбэ күнүттэн Хатас Павловскай хайысхатынан тимир көлө уйугун улаатыннардылар. Ол курдук тустаах суолунан хүрбэ тоннаҕа диэри уйуктаах массыынаҕа суол арылынна. Сантар буоллахха өрүс икки биэрэгэр эргиччи ыйааһыны хонтуруоллуур пууннар уонна видеофиксатор үлэлиир. Бу туһунан республика транспорын министерствиэтэ иһитиннэрдэ. Нам улууһун Арбын нэһилиэгэр муоста уонна үс саҥа дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Саҥа дьиэлэр хаарбах уонна саахалланар туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү программаннан киирдилэр. Иккилии уонна түөртүү квартиралаах дьиэлэри Альянс уонна Тимир строй тэрилтэ үлэһиттэрэ туттулар. Саҥа сылы көрсө кыра нэһилиэккэ үс дьиэ тэҥинэн киирбитэ олохтоохторго улахан үөрүү буолла. Бу дьиэ тутуллубут иккис сылыгар киирдэ. Кэтэстибит. Онно үчүгэй баҕайы благоустройственнай дьиэни ыллыбыт. Саҥа дьыллар тонна көрсүөхпүт. Аны бу тутааччы нам бэйэбит уолбут тутта. Барытын көрө сырыттым, бу күлүүсүбүтүн тутуохпутугар диэри манна харабыл курдук олорду. Бука бары үөрдүбүт. Быйыл Саха сирин бастакы балерината, талааннаах педагог, туруорааччы хореограф, республикаҕа хореография үөрэхтээһинин төрүттээччи, үгүс ыччаты иитэн таһаарбыт Ксения Посельская төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтиибит. Кини үҥкүү культуратыгар, балет искусствотыгар уонна хореография үөрэхтээһинигэр киллэрбит кылаата туохха да тэҥнэммэт. Үбүлүөйдээх сылга Дьокуускайдааҕы оҕо балетнай оскуолата бырааһынньыктааҕы кэнсиэри, кэнсиэри тэрийиэҕэ. Манна оскуола иитиллээччилэрэ уонна Ксения Посельская аатынан норуоттар иккардыларынааҕы күрэстэр лауреаттара кыттыахтара. Бу оҕолору мен иккис класстан ылбытым. Билигин кинилэр ахсыс класстар. Туох араас районнартан сылдьаллар. Бүлүүттэн бааллар, Ньурбаттан бааллар, Намтан, Мэҥэ Хаҥаластан, уонна ыраах Өлөөнтөн даже кэлэн үөрэнэ сылдьаллар биһиэхэ. Бу үөрэх сылын устата оҕолору көрөбүт, уонна ол түмүгүнэн үөрэххэ ылабыт. Кинилэргэ уопсай көрүллэр, түөттэ хаталлар. Саха Республикатын спорка уонна физическэй культураҕа министиэристибэтэ сылы түмүктүүр мунньах ыытта. Манна спорт хайысхатыгар судаарыстыбаннай политика төһө олоххо киирбитин уонна 2030 сылга диэри региоҥҥа спорт сайдыытын былааннарын кэпсэттилэр. Ол курдук нэһилиэнньэ маассабай спордунан дьарыктаныытын 70 бырыһыаҥҥа диэри үрдэтиэхтэрэ. Оҕолор, ыччат уонна доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон спордунан дьарыктарын өйөөн күүһүрдүөхтэрэ. Даҕатан эттэххэ, Саха сирэ аан маҥнайгытын быйыл спорт сайдыытыгар кылаатын иһин Россия бастыҥ регионнарын иһигэр киирбитэ. Би бу түмүктүүр тэрээһиннэрбит буола тураллар. Ол курдук би бэһээ уонна бүгүн оттон Сахабыт сирин спордун сайдыытын, кини проблемаларын, онуттан хайдах сайдар хайысхаларбытын сүбэлэстибит. Онуттан бу бүгүҥҥү буолар итоговай тэрээһиммитигэр биһиги резолюция ылынаммыт. Бу резолюцияны бигэргэтэммит, салгыы хайдах үлэлиирбитин хайысхатын быһаарыахтаахпыт диэн. Кулун тутар хүрбахсыс 30 күннэригэр Дьокуускайга Петр Алексеев кириэһигэр республикатааҕы хапсаҕай чемпионаты ыытыллыаҕа. Тустаах күрэс Манчаары оонньууларыгар сүүмэрдиэҕэ. Чемпионаты ыытыы барылын эһиилги былааны ылыныы кэмигэр бигэргэттилэр. Маны тэҥэ Манчаарыга сорох путевкалары Эҥсиэли түһүлгэтэ диэн Нам улууһугар ыытыллар турнирга оонньотуохтара. Онтон эдэр уолаттарга спартакиада, спартакиадаҕа сүүмэрдиир күрэх Тааттаҕа эмиэ кулун тутар ыйыгар ыытыллыаҕа. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Кэнчээри ансаамбыл сыллааҕы үлэтин түмүгүн быһасыарда кэпсэтиэхпит. Оттон бу дьэ оҕону үтүөҕэ, үрдүккэ, кэрэҕэ угуйар кынаттыыр ансаамбыл бу сыллар тухары үрдүк ситиһилэринэн, чыпчаал көрдөрүүлэринэн бүтүн Саха сирин Россияны ааттата сылдьара киһини олус үөрдэр уонна долгутар. Студияҕа ыалдьыппын билиһиннэрэбин Саха СССР РСФСР, СССР норуотун үөрэхтээһинин туйгуна, СССР култууратын туйгуна, Россия Федерациятын, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Василий Степанович Парников. Үтүө сырдана Василий Степанович. Үтүө сырдана. Кэнчээри оҕон саамбыла бу бу сыл онтон үрдүк хитихии бөҕөтө буоллугут дии. Бу сыл иһигэр онон дьэ билиһиннэриэм буолаары. Аты биһиги үлэлээбиппит биэһин икки сыл буолла. Кэрин самбыл. Ол тухары мен саха оҕото фольклортан саҕалаан классикаҕа тиийэ ыллыыр диэн дэҕэттигэ талааннаах диэн авторскай программанан үлэлээн кэллибит. Так биһиэхэ уопсайа хас да группа үлэлиир. Икки штаттаахпыт, педагог штаттаахпыт. Онно холобура мен хуордары хас да группа хуор Так, сирения хору Атласова Оксана Архиповна ыытар. Ким фольклорнай группабын Парникова Екатерина Степановна ыытар. Так, үҥкүүнү Наговицына Ульяна Петровна ыытар. Так, ону таһынан бия диэн баар биһиэхэ өссө. Так, ол бияны була суоппарым ыыта иһэллэр эбит. Так, ити группалар бары быйыл бары сүрдээх улахан ситиһиилээхтэр. Ол курдук, үҥкүү группата хаста республиканскай, российскай конкурстар лауреаттара. Биябыт буоллаҕына бу соторутааҕыта республикаҕа бэрт дьикти конкурс международный всероссийскай таһымнаах фестиваль буолла диэбиттэрэ. Онно эмиэ лауреат буолла. Так, кыра группа, хор группата эмиэ, Оксана Архиповна группата эмиэ улууска, республикаҕа лауреат буолла. Онтон ити хас биирин баты кэпсээтэххэ наһаа уһун буолуо, онон эбээм личнэй үлэбин кэпсиирбэт тиийэбин. Ол курдук старшай хору уонна солистар группаларын алайабын. Так, оннуттан Сайыҥҥы лааҕыр үлэтэҕит да? Аха. Хайан даҕаны сыл аайы биһи лааҕырдыыбыт 1982 сылтан. Биһи лааҕырдыыбыт. Так, быйыл буолла дьэ ол Дети Азии буоларына сибээстээн, эмиэ лааҕыр тэрийэммит үҥкүү да группата, хор да группата онно эрчиллэммит Дети Азии кэлэн ыллаатыбыт. Сүрдээх сүрдүк быйыл тэрийдилэр. Ол курдук оҕолорго урут көстүүм көрүллүбэт этэ. Билигин буоллаҕына оҕолорго көстүүм тигэн биэрдилэр. Иннинэн бу аан дойду ааттаах спортсменнарыгар аан дойду делегациятын салайааччыларын сүһүөхтэригэр туруораммыт дьыллаан эргиттибит, хайҕанныбыт. Так, уопсайа 1996 аллаах аҕаламмыт Дети Азии улуу киһибит Михаил Ефимович Николаев проегынан. Так, онно биһиги эмиэ кыттан турабыт. 2000 жыллаах буоллаҕына Тамара Попова мелодиятыгар ырыа айбытыгар ону толорон турабыт. Так, онтон 2004 сыллаахха мин ити улууспар мелодистар түмсүүрүн тэрийбитим 76 сыллаахха. Ол мелодистар түмсүүлэригэр Дети Азии биһи хаан гимайдахпыт табыллар диэммит Станислав Николаевич Лукапсов Галина Никитична Ионова диэн олохтоох ааптар тылыгар ырыа айбыта. Оны биһиги тута ыллаам истибит. Ол ыллаабыппытын манна радио устубуттара. Ол устубуппутунан конкурска кытынныбыт, ону үөрэтэммит, уһулламмыт. Онтон өссө туохха симфонический оркестр доҕуһуунан манна уһуллубуппут. Ол записпытынан дьэ бастааҥҥы yere ыллаан кэллибит. 22 4 сылтан ол буолта, ол гим олохтоммута. Эҥинэн бу 20 сыл буолла. Туйбут. 20 сыл тухары дьэ сүрдүк ыллаан кэллибит. Наһаа үчүгэй диэн. Тон бу сыл эмиэ биһиги үгүсти. Дьонно туран быйыл дьэ кыдьык этэргэ дылы сүрдээх ситиһиилээх сыл буолла. Ол курдук народный ырыа конкурска биллэрбиттэрэ акапельный ырыаҕа «Песня нашей Родины» диэн страны диэн конкурска барытыгар кыйдыбыт. Так, ону та академическай ырыаҕа. Таба академическай ырыа диэн бу саамайтан үрдүк, ыллааһын үрдүк көрүҥэ буолар. Мен саам тухары онолохтооммун боҕолоруллатаммын саам тоҕору мечтадаан мечтабын толорон турабын. Курдук саха оҕотун бастакы оператын туруран турабын. Именно бу академический дырбалахынан классический ырыныллыгы, онна академический дырбалахына бу операны туруран. Оны иккетинчи тоғыз хуна мен сети садаамы сетиһен турабын. Ачугай. Онтуга муон 5 сыл болбут эбит. Номно. Номно. Та тигиддик онтон академический рыга быйыл Манды республика каяммыт Дальний Востокка ыппыттара. Ол Дальний Востокка ми кайан турабыт. Ол кыйбыппытына сибээстээн быйыл бүтүн Россиятааҕы хоровой общество тэриитинэн Поют дети России диэн улахан всероссийскай туох бары Россия округтарын самый бастыҥ коллективтэрэ мустаммыт Астрахан куоракка баран кыттан кэллибит. Иван ол Москва курдук, Санкт-Петербург курдук, Ульяновскай курдук, Воронеж курдук, Томскай курдук улахан куораттар хуордарын кытта тэҥҥэ биир мустаатыран сэтте күнүһүгэр сүлбөрүөн үөрэттилэр. Ол сүлбөрүөнү симфоническай оркестр доҕуһулунан гала-концерт оҥороммут. Онно барытыгар ыллаһан кэллибит. Ону таһынан Астрахань улахан университетигэр бу араас омуктар үөрэнэр университеттэр эбит ньиэгэригэр тиийэ бааллар. Онно биһиги сүүрбэ нүөмэрдээх сэттэ омук тылынан ыллааммыт олох ону олох тылларыттан масан олорон көрдүм. Тыы, сэттэ омук тылынан ыллаадыгыт. Сэттэ омук тылынан. Тыы, тоҕо үчүгэй. Дьэ. Онду буоллаҕына арай бүттүбүт до свидания диэбиппит кэннэ дьоммут олороллор. Барбаттар. Онтон дьэ кэмниэ гына бүттүбүт хат бүттүбүт диэбитэ дьэ бардылар. Дьэ онно кэнсиэ кэнниттэн дьэ биһиини кэлэн дьэ хайҕаа да хайҕаа сөҕүү бону сөҕөн. Үчүгэй. Бу ханнык эрэ бу кырамуктар кэлэн маннык аан дойду классика тыллахтара диэн көһүппэтэх дьоннор буолла. Иннинэн онно олох былааһалан кэлбиппит. Ол кэнниттэн кэлбиппит кэннэ ый буолан баран. Бүтүн сыта хоровое председателя Пожигайло диэн киһи Ил Дархаҥҥа сурук суруйбут. Оны те аахпыппыт сүрдээх дириҥ ис хоһоонно уонна сүрдээх үрдүк сыанабылы билэн суруйбут эбит. Эпти. Оло профессиональный коллективтен. Оло бу үрдүк мастерстволаахтык толордулар диэн суруйбутуттан сүрдээн үөрдүбүт. Тээтигирдик аны быйыл буллана музыка для всех диэн проект Михаил Фест проега быйыл 10 сылын түмүктээбитэ. Онтон быйыл бастакы сылын конкурса буолла. Та биһиги бу проект конкурс түмүгүнэн үс сылы быһа гран-при буолбуппут. Тааганы буолла быйыл тоҕора пиэрэ степенал лауреат оҥордулар. Иккис икки голаналлаабы эстрадный ырыаны гран-при оҥорбуттар. Диэммит биһин бэйэн санаабын эппитим. Уонна манна бу күннэргэ тимнестиэстибэлэри кэрийэн кэпсэтэ ырыттым. Бу музыка для всех диэн проект дигинэн оскуола оҕолоругар бу проект. Ол иһин оны үөрэх министерствота ылыан наада диэн мин баҕарабын. Этигэрдик уоннаттан биһиэхэ быйыл көмөлөспүт дьоммутугар биһиги депутаттыыр Александр Николаевичка, улууспут салалтатыгар Василий Ивановичка, үөрэх салалтатыгар Степан Моисеевичка, Сергей Сергеевичка культура салайааччытыгар үөрэх министерствотыгар махталбын биллэрэбин. Василий Степанович, бу диһасырда кэлэн хырдаппыккар, кэпсээбиккэр махтанабын. Бу курдук хатабылла халаяччы, хуяччы булангын бу курдук өссө даҕаны уһун сылларга бу кэнчээрин саамбылын аар саарга атата хырыт, чэгиэн чэбдик туругу баҕарабын. Кэлэн эр хаҥа дьылынан. Бэйигин эмиэ саҥа дьылынан. Онтон көрөөччүлэргэ кып-кылгастык эмиэ аҕарда диэн буолаары. Оттон быйыл 25 сыл диэн оттон кылгастык. Бу сэрии Көрөөччүлэрбит билигин Хунтаартан үрүҥ көмүс баал туһунан үрдээх үчүгэй материалы көрүөҕүн сэргиэҕин. Элгээйигэ үгэскэ кулуйбут үрүҥ көмүс баал тэриллэнэрэ. Баалга биоһон, тёрдон 30 сыл бииргэ олорбуттар бу маннык тимир көллөрүнэн парааттаан тиийэллэр. Сибэккиннэн, шаригынан киэргэммит тимир көллөр. Элгээйи устун тапталы уруйдаан, айхаллаан, айаннаан оһуор култуура киинигэр кэллилэр. Кинилэри манна саҥа сыл бэлиэтэ киэргэммит күөх харыйа көһүтэр. Саха дьоһун мааны ыаллара харыйа тула түмсэн, аны ыра санааларын этэн, күөх халлааҥҥа таптал фонариктарын көтүттүлэр. Үрүҥ көмүс бал саҕаланна. Тэрээһини Элгээйи эдэр эмэн ыаллара вальска оргууй көтө-дайа кустуктана эргийэ үҥкүүлээн хаалаатылар. Ол кэннэ бастакыннан сыанаҕа бион сыл бииргэ олорбут кыһыл көмүс улуу малааннарын бэлиэтиир Тамара, Виталий Яковлевтар, Надежда, Ньукулай Николаевтар дьиэ кэргэттэрэ ыҥырылыннылар. Кинилэр кыһыл көмүс кинигэҕэ киирэн, өссө да дьоллоохтук, хоргулаахтык олорорго мэктиэлээн, илии баттаан бигэ санааларын биллэрдилэр. Биэ сыл диэн аатаатаха дөгөм. Биэ биэн ыл бииргэ олороон диэн дьол оҕолорбутугар даҕаны, эннэрбитигэр даҕаны барытыгар уонна осунан билигин бириэмэҕэ арахсыы элбэх эдэр ыалларбыт онно буоллаҕына биһиги бастакыннан холобур буолар Үчүгэй олордоххо түргэнник ааһар. Ол бастаан ол кэргэн тахаата оҕолорбут этэ. Онтон олор улааппыттарын гына аны иһиэннэр кэлбиттэрэ. Онон холотоҕо сылдьыбыт баччааҥҥын. Дьэ кэргэниҥ туһунан тугу кэпсиэххинэбий үтүөнү хайдах Онто миэхэ түөрт оҕону төрөтөн элбэх иһиэни бэлэхтээн мин дьоллоох эһээ олоҕум. Кыһыл көмүс уруу малааннаахтар үтүө холобурдарын баттаһа, Тюрдун биэс, Тюрдун 30 сыл бииргэ олорбуттара эмиэ куруутун бииргэ буолар туһунан бигэ тылларын үрүҥ көмүс кинигэҕэ бэлиэтээтилэр. Биһиги күн хассын 36 буолбут буолар уонна буолар уонна ото бу маннык олорор уһуннук дьоллоохтук олорор диэн хас биирдии ыалга дьол буолар. Онон баҕарыа этибит биһиги эдэр ыалларга бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөн, өйөнсөн өр сылларга олоруҥ, онтон атын оттон дьол диэн уонна ыалга туох кэлиэ диye уонна элбэх сиэннэри, оҕолору баҕарабыт. Бэйэни убастыахха наада, таптыахха наада. Бииргэ сылдьыахха наада. Мин бэйэм ол үксүн трассаҕа күүппүбүн. Ол дьиэ кэргэнтэн хаамай тыылыммыттан кэргэним баар, оҕолорум бааллар. Үс саастарыгар дылы өнсөннөр, биһан сылларыгар өссө элбэх ыал баар буолбут. Үгэскэ кулуйбут кэрэкэ тэрээни олохтоох дьаһалта туруу үлэһитэ Светлана Попова уонна дьаһалта Оһуор култуура киинэ иилээн-саҕалаан тэрийэн, элгээйилэргэ, таптаһар сүрэхтэргэ умнуллубат түгэни бэлэхтииллэр. Олохтоох дьаһалта улахан күүс-көмө буолар бу Оһуор култуура киинэ тэрийэригэр, торжественный тэрийэригэр. Уонна бу биһиги нэһилиэкпит түмсүүлэрэ, Раиса Николаевна халайааччылаах кыргыттар түмсүүлэрэ күүс-көмө буолар. Онно халын ахсын бу интэриэһинэйдик аастын диэн бу араас идеялар киллэрэн тураммыт маннык тэрийэн ыытыллар. Бу тэрээһин дьону түмэр нэһилиэк дьонун биир хомоҕо гынар уонна хаастаах дьоммутугар ордук болҕомто ууруллара аһара махталлаах дьыала. Бу Светлана Николаевна Попова кини иилээн-хаҕалаан барытын биһиэхэ хайыыр. Бу бэлиэ күн 95 саһын бэлиэтиир саха бастакы таксидермист далбар хотунугар Мааппа Куонаанымна Уйбановаҕа улуус бочуоттаах олохтооҕо аат иҥэрилиннэ. Манна мустубут эрэ барыта үрүҥ көмүс баалтан сүргэбит көтөҕүллэн, олус истиҥ кэрэ эйгэҕэ уйдардыбыт. Сунтаар олоҥхо дойдутун кыһыл, үрүҥ көмүс кинигэлэри киирбит ытык-мааны дьоһун ыалларбытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Уураһыҥ, таптаһыҥ, дьоллоох эрэ буолуҥ! Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускуана Горохова Кобельянова. Саха телевидениетыгар үҥкүүлээ бырайыак быйыл бэһис айар дьыла түмүктэннэ. Оҕолорбут сэттэ нэдиэлэ устата эһиэннигитигэр үҥкүүлээн көрдөрдүлэр. Дьанһаа чүгөттөн тыҥаһыннаах күрэхтэһиини уонна чаҕылхай көрдөрүүлэри биһиги көрдүбүт. Оттон көрөөччүлэр биһирэбиллэр номинацияны Зоя Дмитриева уонна Маша Винокурова ыллылар, уһуйааччылар Николь Скрыбыкина уонна Алина Торотоева. Инсайт үҥкүү академията кылгас видеоны көрүөҕүн. Көрөөччү биэриилэр номинацияны ылбыт оҕолорбут үҥкүүлэрин көрдүбүт. Оттон студияҕа бу үҥкүүлээх күрэх кыайыылаахтарын бу сырда көрсөбүт. Ол курдук Проня Спиридонов уонна Саная Ефимова бу сырда биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Үтүө сырдан оҕолор итиэннэ Проня ийэтэ Надежда Спиридонова үтүө сырданан. Оҕолор бастан туран дьэ кыайыыгытынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ата Проня иитэн хаалыахха дии кэпсэтиибитин. Дьэ быһа биэргэ үлэлии үҥкүүлүүр төһө долгутуулаах эбитий? Оттон мин кыра дьаммын араас республиканскай НПК-ларга хоһоон конкурстарыгар кыттаммын бу публикаҕа тахсарбар наһаа долгуйбаппын. Онтон иһин биир быһа эфир диэн атын буоллаҕа дии ол араас сыһыаларын көрөллөр диэн долгуйабын. Дьэ, онтон Санаайы Улаана бу хотугу айах сааннаах норуоттар театрдарын иһинэн үлэлиир Маска үҥкүү искусствотын студиятын студията дьарыктанар уонна салайааччы Катерина Владимировна Захарова буолар. Хас сааскыттан үҥкүүнэн дьарыктанаҕын Санаайа? Маскаҕа мен аҕыс сааспыттан. Так с самого детства танцую. А, олох оҕордахаттан дьэ. Дьэ, Проня хайдах үҥкүүһүт эбитий? То Проня очень старательный. Он, он очень старается, поэтому у него все получается. Он, он хорошо запоминал и быстро запоминал движение. Ага. Ну, вот. Ага. Дьэ, онтон Пронян этэн тураҕын дии бу инники биэриилэргэ көрөн аһарбыттаахпын сөп. Бу эбээлээх эһэм курдук буолуохпун баарабын диэбитин дьоно кинилэр кимнээҕий? Эбэм Саха циркатын главный администраторынан үлэлиир. Кини эппитим курдук бэйэ-бэйэтинэн нуччалыы эттэххэ боевая. Онтон эһэм кини бэйэ-бэйэтинэн сымнаҕас, араас тэриннэргэ кытыннахпына барытыгар миин өйүү сылдьар. Үчүгэй дип. Онтон билигин күндү көрөөччүлэр битер анаан быһа тардыыны көрдөрүөххэ, оҕолорбут бу күрэххэ хайдах кыттыбыттарай, бу үҥкүүлээн проекттан быһа тарды видео. На голове его колпак. Дьэ, наһаа үчүгэй дии. Оттон бу Прония этиттэн Надеждаттан эмиэ ыйыталаһыахха, туһалаһыахха. Бу оҕон кыайыыта төһө соһуччу эйиэхэ? Соһуччу буоллаҕа дии. Олох үҥкүүлээбэтэх, үҥкүүнүн интэриэһиргээбэтэх оҕо буоллаҕа дии. Бастаан миэхэ Проня, Чохон канал, оҕо канала диэн салайааччылара эрийбиттэрэ. Михаил Сергеев ыйыталаста, аңа проект оҥороору сылдьар, онно Проняны биһиги предлагайдаатыбыт диэн. Онно мин Тухара маннык тыл өс туох өттүнэн дии санаабытым, онтукам олох даҕаны үҥкүүлээ проект эбит. Ону истэн бараммын олох эндэрэ соһуйбутум. Хайдах бу кыттыа ду кыттымыа ду диэн баран онтон ыйыттаҕым диһин бир. Үҥкүлүөн дуо диэн. Ону буоллаҕына бастаан аккааһын биэрбитэ. Хайдах буоллун диэн. Онтон чэ толкуйдан диэн буолбута. Онтон эрийэн баран аккаастаатын да мама диэбит ону һоох диэбит ону чэ кыттан көрүөм диэбитэ. Ону аан бастаан оҕом бастакы мунньахпытыгар тиийбит күммүтүгэр наһаа серьезный туха сөбүлэспит эбиппит диэммит куттанныбыт уонна на что мы подписались диэн миигиттэн ыйытар буоллаҕа дии. Ону хайдах эрэ иһин биэр испэр эрэллээх этим. Били хаана главное туох буоллаҕа дии бээҕэр эрэннэххинэ киһи санаата барыта туолар эбит диэн. Онно бу хаамай бу күүтүүлээх аҥа дьылга бу сылбыт түмүктэнэригэр оҕобут биһиэхэ маннык үчүгэй баай бэлэх ууммутугар биһиги бары аймахтар, оскуолата, чугас дьоннор бары үөрэллэр уонна махтаналлар диэбит курдук. Аха. Наһаа үчүгэй дии. Онтон билигин народнай үҥкүүгэ дьэ хайдах кыттыбыттарын көрүөххэ тэттик видеону сэргиибит. Дьэ, наһаа үчүгэй диэттэн Надежда бу туохха күрэххэ баар алхас билиэти көрбүтүм буолуо хэп оҕолордоор булуох төрөппүттэр ордук долгуйалар курдук этэ дии. Оннук хаамын долгуйар төрөппүттэр буолла. Оҕолорбут арый холку билиһин бер оҕо-оҕо буоллахтара дии оонньууллар, күлэллэр. Онтон ол кинилэр долгуйаллара биһиэхэ икки төгүл бэриллэр эбит. Бэбэ онтон үчүгэй баай атмосфера этэ. Маннык хайдах эрэ бар биир дьиэ кэргэн курдук Араас бары маннык биир тылы булсан, бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, өйдөһөн, маннык ыалдьан, үчүгэй баайдык ааста диэхпин баарабын. Онтон бары хаҥа бу бэйэ баатын билистигит туо дьэ күрэххэ кыттааччылар бэйэ баатын доҕордуу игин буолбук буолар аата. Аан бастакы дьаммыт, конечно, бара кыратык нучалеттах аха кыбыстыбыппыт бар онтон онтон уже хас суббота билсэн-билсэн испиппит. Доҕордууласпыппыт. Наһаа үчүгэйдиттэн Санаайан хайдах режимнээх дьарыктанаҕын, бу дьарыктанарыгын үөрэххэр игин мэһэйдээбэт дуо? Үөрэхпэр кыратык мэһэйдиир, но я пытаюсь совмещать. Танцы у меня вечером, а учеба утром. А днем у меня тоже, можно сказать, учеба. Уонна бу маннык теннис истибитим дии бу Проня бу бу иннинэн күлээбэтэх оҕо буллаҕан дии. Онтон буллаҕына дьэ бу үҥкүү кэнниттэн бырайыак караата кытта дьон буолаах маска эмиэ оҕо студиятыгар кыттыылар буолла да онно соһуччу буолла да ти ыҥырдылар да игин. Оттон уже араас тэрээһиннэргэ кыра-кыралаан кыттан аҕалаатылар диэхпин баҕарабын. Ааспыкка өлөөн Өлөөннөр концерттарыгар кыттыбыттара Синильганы кытта. Синильганы кытта билсибиппит. Билигин буоллаҕына араас инник уже мероприятияларга кытта саҕалаатылар. Аха, сөп. Күндү тын оҕолорбут махтал дьытаабыкытыгар оннуттан бу курдук ситиилэр яха кэлэ турдуннар, оннуттан кэлэн саҥа дьылын аардылыыбит. Эһигин Саха сирин олохтоохторун барыларын кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиитик истиник эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэр, махтал бииргэ буолбуккутугар көрсүөххэ диэри.